Khai le nu le pa, u le nau, kuamah peuh tuni December, January 19, 2025 kum, Sunday nitak in ah We Love Zomi Media panin ah a masa in i damkim tek hiam ci-in ah hong muak masa ung. A masa in ah tua Langsa Cingkang, sanggamnu Cingkang ahih leh Indianapolis a om in ah tu nungkum 2024 Zomi Khawmpi Idol kidemna ah a thumna hong ngah in ah lasiam mahmah le gam it mahmah in ah aman ka late hih bangin ah mipi thapiak theih nadingin ah nong zatsak uh leh ka lungdam mahmah hi ci-in ah aman phaltakin ah hong zatsak hi a, mailam ah zong ahi bang media khawngah la thu le la i tangko le i kizaksak tak ciangin ah a neite tungah, a sate tungah phalna kila ciatciat hi a, media in ah thu i gen ciang i gen thu le late tungah responsibility kila ngiatngiat ahihna thu zong kong phawksak kawm in ah tuni in ah sanggamnu in ah phaltak a hong piak manin ama tungah lungdam i ko mah uh in ah mailam ah zong Zomite khat le khat media tungah hih bangin ah i thu i late i kizatsak ding tak ciangin ah phalna kingen ciatciat ni ci-in ah tua tungtawn a masa in ah Cingkang tungah lungdam in ah hih We Love Zomi Media pen tukum 2025 adingin a masa pen tuni takin ah Topa'n hong zangsak kik thei a, hih media i cih tak ciangin ah thu le la theihhuai theihtuakte, thuman thutakte, a langlek om lo in ah i theih bangbangin ah kipulak ding ah i khialhna i pulak khialh le zong, dena ka cih mah bangin ah responsibility nei takin ah thum kik ding ahih kei leh bawl pha ding cih ei tak ciangin ah tuni takin zong i thu le la i zatna khempeuh ah khialhna om le zong kong kithum kik ding a, a tamzaw thuman thutak mah tawh tuni in ah mipite, leitung bup a om mipite hong kipulak ding. Tua khit ciangin ah hih We Love Zomi Media pen Zomite i theihtuak thu le late bek tham lo in ah thapiakna, minam vai hihna te, minam vai te ah ei identity a tawntung in ah tha a pia den media khat ahihna dungzui in ah kuamah gensiatna, guptuam paihtuam cih om lo in ah a thu pen ahi bangbangin ah India ahi zongin ah, Kawlgam ahi zong, leitung bup a tuam Zomite adingin ah a thu le la tampi takte hong kitangko khia ding a, ahi zongin ah fund ahih leh tu laitakin ah hih We Love Zomi Media panin ah hih online pan ah fundraising kibawl lo in ah sum le paite minam adingin ah a panpih nuamte in ah ZDF, Zomi Development Fund ah ahi zongin ah Zomi Women Power te kiang na pia un, tuate tawh pumpi khat bangin a ding khawm hi a, pa dinmun ah ZDF hong din mah bangin nu dinmun ah Zomi Women Power te hong dingin ah hih a khangthak minam a vei, sum le pai a itsik lo a a kalsuan nuam tampi takte in ah hih a We Love Zomi a tha kisan in ah tua mah bangin ah ZDF te a thakha awh nadingin ah a piakhia mahmah tampi tak pen hih We Love Zomi pan hi. We Love Zomi min a puang mah bangin ah minam a it ngiatte kipawlna hi. A kuamah peuh a lunglutte in ah kum khat in ah 120 tawh kum sum kilut thei a, tua teng pan ah Viber group ah hong kikoih ding a, tua tawh na lian tampi tak kisem thei hi. A beisa in zong galtai huhna, a tuamtuamna tampi tak a sem khin, kum 4 bang a pha khin hi in ah, transparency ci-in ah puan le min ta mu a om mahmah kipawlna khat le khangnote, ngalhatte kipawlna ahih ciangin ah leitung mun tuamtuam ah We Love Zomi USA om mah bangin We Love Zomi Malaysia, We Love Zomi New Zealand ahi zongin ah, We Love Zomi Tonzang ahi zong, We Love Zomi Tungzang ahi zongin ah leitung bup kizel in ah a om khin kipawlna ahih tak ciangin ah i omna mun ciatciat ah We Love Zomi te tawh kipawl un. Na hoih sem ding a, Pasian thu tawh kihual khawm ding hi cih tua hong pulak nuam ing. In ah tu in ah tuni tak i thute pai ma-in ah mai kal, mai Sunday tak ciangin ah We Love Zomi Media Live panin ah ZDF panin ah makaite hi zongin ah Zomi Women Power te tawh combine in ah i gam le i minam humbit theih nadingin ah thute kitangko khawm ding hi ci-in ah tua thu hi hong pulak nuam ing. Khai le tuni takin ah hih We Love Zomi ah minam vai bek lam Pasian nasepnate ah zong i minam in a theihhuaite hong kipulak ding a, a pahtawihuaite hong kipahtawi ding a, den a zun loh Zogam cih a zun dingin ah Pasian ei Zomi khangthakte sung pan a mipil misiam, mi ngalhatte hong piaknate a hun zui in tuate i hih bangbangin ah minam dangte tawh liangko kikim in ah khut kilen in ah a semkhawmte lakah khat ahi, ya Evan, Sia Evan TS Lalpu tawh holimna nei ding a, amah pen Go Harvest Ministry ah director la hi, founder la hi in ah, tua tawh kum tam khop a na sem khin hi in ah, ama sepdan zong kei hong gen sang in ah a kicing zaw in ah, den ciang amah dong to ngiatngiat ding cek ciang ah, tuni tak i live pen midang mundang tawh hong kibang lo ding in ah, a gam le minam vai lian i kikup loh hangin ah, ama Pasian nasepna hateng in ah, i i minam bangci bangin ah hong tawisang a, i minam bangci bangin ah mite in hong thei a, Pasian nasepna dungzui in ah i gam i lei ah USA gam panin ah Mangkang i cih phadeuhte in ah i gam i lei bang hangin hong sik hiam, bang hangin aman hong sikpih hiam cihte zong mun tuam gam tuam ah, hih bangin ah i minam le i gam i lei hong tawisannate, ahi thei tawp in ah dong ding i cih ciang hun zong nai 1 pan nai 2 bang hong kai thei ding in ah, a kuamah peuh hih live hong ngai khate in ah na share sak un la, na hawmsawn un la, kuamah kimuhna ki-etsakna hong pai lo ding in ah, Pasian nasepna bulphuh in ah Zomite minam dang lakah Pasian hong laptohnate tuni in ah focus ding ahih tak ciangin ah, kuamah peuh in ah politics hong kihel lo ding hi. Gam le minam itna le Pasian hoihnate tuni in ah hiah, Evangelist Lalpu tung pan za ding hang a, amah pen den ciangin ah zong hong kipulak a, diakin ah, Zogam, Tonzang gamke Saipi mual panin ah i theih, i Zomi sungah Doctor Do Khamte khua pan hi in ah, a pa zong Pasian nasem hi in ah, Reverend Hen Khan Go hi in ah, tua teng panin ah aman a pa nasep dungzui in ah hih bangin ah tuni takin ah i holim theih ding ciangin ah, aman Pasian hong lapsangsak in ah, tua ahih manin ah ama i thute pen ken a khua ciang le ama i dinmun ciang le a pa ciang hong le, Go Harvest Ministry cihna a pa min, a pa a zahtakna mah tawh zong piak hi khan cin, tuate pen tu in ah, kidong to ni in ah, ki khat le khat i hihna kipulakna kipan hong zom toto ding ka hih tak ciangin ah, lungduaite na ngai le ci Pasian in ah Zomite namdangte tawh level in ah hong laptohna a diakin ah thu a ban a ban in hong khil ding ka hih manin ah hiah, Sia Evan DS Lalpu in ah Pasian in ah bangci danin vision Go Harvest Ministry kipansak hiam cihte zong, tua ciang Tonzang gam ahi, Tonzang ahi zong Tedim Kawlpi le Kawlte lakah mun thupi tuamtuam ah, Kawlte khuapi, Kawlgam khuapi tuamtuam ah bang hangin ah crusade te, cialpite bawl hiam, kuate tawh bawl hiam cih, ahih kei India Mizo gam ah ahi zongin ah tua a bawlnate ah kuate tawh bawl khawm hiam cihte ahi zong. Tua khit tak ciangin ah, hih bang Pasian ah a sep kawmin ah nihna ah Zomite a khual luat khangthak, Zomite zong musician, music lamah gualtung a tuan nading a lunggulh luatna tawh Kawlgam sungah guitar tum minthang mahmah Chit San Maungte le IC te, Music te, mi minthangte tungah khaici a vawhnate zong, i gensak ding a. Tua khit tak ciang tu laitakin ah, i en mahmah hi Mizoram State a Chief Minister pa a thak pa le ama i MZP party te in ah a lawhcin nading ah hiah Evan DS Lalpu in ah Pasian in ah thu a muhsak kholhna kitel ma, a kikhel ma in ah, thusuak prophet a piaknate le tuate a tangtun tak ciangin ah hih tu laitakin ah galtaite ta le hiamtawi tuamtuamte in ah Chin State panate in ah a belh uh hi Mizo gam ah i zahtak mahmah ahi Mizo kumpite tung nangawn ah prophet Pasian a piak hi in ah, amaute bangci danin kimu thei hiam, kilawmta thei hiam, tua bangin ah Pasian hong lapsang to tate, le mailam ah, amah in Pasian a nasep kawmin ah, Pasian na a sep kawm mah in ah music lam khawng ah Zomite ding phattuamna tampi tak hong bawlsaknate tuate a khil a khilin khil to ding mah in ah kuaman cimtak lo in ah na ngai lecin tha ngah mahmah ding le angtanpih mahmah ding le tua ciang tu laitak amah bang sang ka hiam cih zong tua tawh pan ding tak ciangin ah kuamah peuh in ah hun pia in ah na ngai lecin tha ngah tek ding le Pasian hoihna mu tek ding in ah tawng lam in tua le lungdam in ah Sia Evan DS Lalpu na hun manpha tampi tak na innkuanpih tawh, na innkuanpihte tawh na zat ding hun manpha tampi tak le na laisim hun ding tampi tak hong eu khen ah We Love Zomi Media tungah, hun nong piak man a masa in ah lungdam peuhmah ei maw, lungdam hong ko nuam ei. Kei zong lungdam mahmah ing ei, Pu Thomas ahi zongin ah, We Love Zomi ahi zongin ah, hong en khempeuhte tungah lungdamna masa in ah gen nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Tua le paito zatzat ni in ah, Sia Evan Lalpu in ah, nang i mimal mi in ah hong thei khin ahi zong, hong thei khin zong tampi tak, hong thei nai lo zong tampi, tuate tungah na kipulak nop bangbang a, a tel tom cingin ah le a tawpna tu laitakin ah nidangin ah Kawlgam ah laitan sang bangzah ciang kah a, tu laitakin ah hiah USA gam ah, bang sin na hiam cih ciang tua teng nong kipulak nadingin ah kisam na sak bang tel tom cingin ah nong ki-introduce nadingin ah, hong ngen nuam ing ei. Lungdam ei Pu Thomas, kei, den in ah Pu Thomas gen dan mah in ah ka khua pen Saipi mual hi in ah Pasian hehpihna tawh ka pu, Zamza Dal panin ah aman, Pasian na phawk in ah tua bek tham lo in ah a phawk a kipat pen Pasian nungzui in ah a hih theih bangin kipia in ah huhsia le event mah na sem in Tua panin ah ka pa Sia Reverend Doctor Hen Khan Go hi in ah, tuate sung panin ah ka pa, ko unau pasal nga lakah a nihna hi in ah, tuni tak Pasian hong hehpihna hangin Tulsa, Oklahoma teng in ah innkuanpih tawh ta li hi in ah, numei nih le pasal nih tawh Tulsa, Oklahoma ka om laitak hi in ah, Pasian in sung hoih mahmah zong pia in ah, ka sungte pen Suangzang, Cikha khuagei a Suangzangte hi in ah, naulak beh hi in, Pasian in ah innkuan hoih mahmah hong pia in ah, tu laitak hih dan in ah khuasa in ah ka om laitak uh hi. Topa hehpihna hangin tate zong Pasian hehpihna hangin ah cidam in ah, melhoih in ah, tanu nih tapa nih cih pen Pasian tungah ka lungdam mahmah. Tua ciangin inn lamah hi leh kei ka sangkah pen Taikua University ah BSc Physics major tawh kai in ah, tua ciangin ah tua tawh Malaysia pai in ah, tuate hih Tulsa tungin, Tulsa ka tun tak ciangin ah TCC ah zong, Tulsa Community College ah zong ESL pan kipan, tua ciangin ah Blueprint khawng ahi zongin ah tuate associate degree pawlkhat zong na kai in ah, tua ka man takteh Pasian hehpihna le kong honsakna tawh Victory Bible College ah full scholarship kum nih a ngai in ah kum khat kai in ah, tua kum khat man tak ciangin ah Pasian nasem in ah ka hih theih bangin kipia in ah, 2016 kum tuan an kalsuangin Topa in ah thupha hong pia in ah kong honsak tak ciangin ah University of the Nations a kici, Youth of the Mission a ci zong om in ah, YWAM te sangah DTS ahi zongin amau program tuamtuam pawlkhat ka man khit tak ciang, Pasian nasepnate zomto in ah, kum 9 kum 10 sungah Topa in hong tonpih in ah, tu laitak ka sin ahi leh bel global leadership ci in ah ORU pan hi in ah, tua nuai ah hi leh theology nam zong pai in ah, tua ciangin ah hih khat le khat kizopna, tua ciangin ah international relationship zong major in ah kila in ah, tuate global leadership, tu laitak a 21st century a leitung bup a hih secular lam hi ta leh, theology lam hi ta leh, Pasian mizat, mi bangci kizom, bangci dan in ah kalsuang khawm cihte pawl ka sin laitak hi in ah, Pasian hong huh leh tua May kha ah buaih ngah thei ta dingin ah Topa in hong zawhpih ding ahih manin ah, tua pen master global leadership maw, master in global leadership hi in ah, tua pen Topa in hong zawhpih ding ahih manin ah, tua teng hong gen thei ngei nong dotna tawh kituak in ah, lungdam ei, kong dawn kha lo om leh lah, den dam in ah gen toto lai ni, Pu Tuang, lungdam ei. Aw, tua leh tua a dang i pai ma in ah sang lam tawh kisai i zop a, a dangte i exit ma in ah, thugilpi lam i tun ma in ah, hih sang tuamtuam khawng ah mission field tawh kisai representative dan in ah orientation na piak khawng, Mikangte lakah maw, nang pen representative na kihel khakna teng bangbang sangte ah, tua ban Mikangte lakah kihel kha hiam ci. University of the Nations, tua YWAM pen gam 192 ah om in ah, Pasian hehpihna tawh. Tua sungah bel kihel man i hun pia man hi leng bel gam 68 bangin pen kum sim in ah a lai hong khak uh hi maw. In tua pen kal khat sung teaching hi in ah, kei ka hilh zawk deuh pen communication ahi zong, tua ciangin ah a tamzaw ah thu um mite thuneihna ahi zong upna tawh kisai lamte hi in ah, tua ka sang uh pen mission le hih Pasian thu tawh kisai zaw deuh in cin. Tua lo hih organization campaign khawng i bawlte bangci a host ding cihte pawl maw, tua lam ahi zong tuate mi tawh bangci kizop ding cihte, DTS a man khin, tua YWAM sang ka sang uh pen a kipat cilte discipleship training school ci in ah, tua pen kha 6 kikai in ah, tua a man khinte i kah nam ahi SSM ci in ah, Supernatural School of Mission ci in tua mun ah, kei bang Colorado Springs tua den in ah sanggampa Mungte omna bang ah zong, tun ka pai zawh kum thumna i ta in ah, tua tengah kal khat sung lai va hilh University of the Nations ah. Sangnaupang bel 23 panin ah 30 kimkim pha thei zel in, tuate pen amau a tamzaw long term missionary ci in ah, gam, tu laitak ah gam mial mahmah munte a pai dingte hi in ah, bangci Pasian muanna le bangci Pasian i hong piak thuneihnate bangci zangkhia ding cih pen training kah ngiat in ah, kha 3 sung ka train khit uh ciang senkhia zel in ah, tua dan in Pasian hong hehpihna hangin ah, New Zealand ahi zongin, tuate Brazil cih khawng, tua ciang Papua New Guinea cih bang, tuate i a tuamtuam gam tuamtuam ah zong Thailand khawng, Cambodia khawng ahi zongin ah va pai in ah, tua dan in ah kal khat lai hilhna va nei zel ing cih leh, tua ka hilh tak ciangin ah Pasian hong hehpihna hangin kum sim in ah ko pen member staff pen million 4 kim bang om in ah, tua sungah lai hilh thei bekbek pen a million 2, 2.7 million bang om hi in. Tua pen lai hilh i paina khat ah, ei theih loh kal amau star rating na bawl in ah, hong piak cil uh sanga tua i hilhna ah mi a kikhelna, ahih kei leh mi zat theih ding om kei leh pen Ei a mai kum ciang sapkhuan ngah nawn lo cih dan hi na. Pasian hong hehpihna hangin a kum sim a hih dan a hong tel toto pen kei hoihna hang hi lo na, Pasian hang hi cih le ka kielkhakna hang zong Topa hang ngiat ahihna tua pen hong gen nuam ing ei, lungdam ei. Ok, tua le lungdam peuhmah hi a, a za a ngai le mailam a ngai lai ding ten Zomite pen Lai Siangtho sungah Pasian in a mei in kong koih ding, kong koih kei ding a, a lu in kong koih ding hi cihte pen, ei Zomite zong mi gam thupite ah, sang thupite ah, sang naupang bek hi nawn lo na, hih banah mite a hilh sawn thei dingin ah mikang mivomte mai-ah Pasian hong laptohnate hiah Evan DS Lalpu tungtawnin i zak manin a ki-angtang maw. En, ei le ei hih bang dinmun a tung din a kilamen lo leitung bup ah om Zomite tampi kawmkal lak panin ah hiah khangno mahmah khat in ah, hih bangin ah mite mai-ah a mei hi lo in ah a lu lamah lai hilh thei ding sen in ah aman a sin kawm mah in ah ama mission field te i zak manin ah lungdam angtang hang hi. Tua le hih Go Harvest Ministry tawh nang pen Pasian nasem hi na, Pasian hong sapna dungzui a. Ahi hang tuni takin ah kei kong focus nop hih We Love Zomi Media i credit kong theihsak nop, mipi tungah message a kipuak nop. Tua danin Pasian nasep, na nasep kawm in ah i minamten bangci phattuam hiam cihte thei nuam ta i hi tak ciangin ah Go Harvest Ministry tawh na kipat kawm in ah Tonzang ahi zong, ahih kei Kawlgam a khuapite ah kuate tawh bawl cihte ahi zong, tua khit ciang a diakin ah hih USA gam a om music band, music siamte bangin ah hih USA gam pan a Tonzang dong hong zui in ah, tu-in ah Pasian thugennate uh music hong tumsak cih mawk pen Tonzangte a, Zogam a omte a dingin ah Mangkangte in ah i thuah thei in, i gam i lei hong sik in, tuate in ah Pasian thu hong tangko na in ah music hong tumsak ngiat cih pen, a naupang vai cih hi zaw lo in ah leitungah a lamdangpi khat hi maw, a om ngei lo. Ei Zomi sungah zong ka zakkhialh, ka theihkhialh ahih kei leh thu ka na kan mahmah hi in ah, ei Zomi Pasian nasem tampi tak tua bang dinmun ah Mikangte tawh kithuah in i Zogam i Zolei ah Pasian min phat khawm, crusade bawl khawm cih peuhmah om ngei nai lo ciang nang tua na experience teng pen nang a dingin Pasian nasepna teng nong gen kawm man ah, ko a za a ngaite in ah, aw, ama Pasian nasepna hangin ah mite in ah i gam i lei hong sik a, music te a siamnate hong lak cih ka theih nading un ah, ka mit uh a kihon nading un ah tua teng a lem thei bangin nong gen to diam? Lungdam mahmah ei, Pasian kong honsakna hangin ah 2015 Topa sapna ka zak takte thu ngenin Topan vision hong pia in ah, kei a pen den a, Pu Thomas in a cih mah banga Pasian hong piak vision khat ka tel le pen kuaman hong uppih kei zonga deihtak pai in ah, hanciam in tua teng tawh deihtak a phuto hi mai in ah, tua vision hong piakna Kawlgam bup anlak pawi Topan hong musak in ah, tua anlak pawi pen mite Jesu kiang ciah ziahziah mual kuampi bang hi ciah a om pen muh tak ciangin ah, anlakna pawipi cih bangin ah ka lungsim ah hong kilo in ah, tua pen a tungin ah Myanmar Harvest Festival cin panin ah, tua tawh deihtak kipanin 2016 in ah, April kha sungin ah khatvei, lawmte Mikang hih Tulsa om in, amah zong international evangelist khat hi in ah, Daniel King hi in a min. Tua pa zong ka kitheih dan uh a lamdang mahmah. Ka tapa le ama tapa pen Victoria sang kah khawm in, amau kindergarten khawng in, tua a sang kah khopna uh pan a themkhat kithei. Tua le Topa sapna zak tak ciang sep dan ding thei lo in, ahi hang a sapna za sem nuam, ahi hang a dan ding thei lo. Bangbang i leh thu ngen phot ne ci-in ah ORE thungetna prayer tower pai in ah, tua teng panin thungetna panin ah ni 4 ni 7 sung antan thunget ding hong suak in ah, ni 4 ka ngetna ka ciah ding ciang tua ka lawmpa Daniel King in ka nung pan hong mu kha in ah, ei, nang koi pan ci-in ah hong hopih in ah, tua teng panin ah kong mu ngei tawh kibang baw ci, he, ken hong mu ngei ing ci. Tua teng pan a ka koi pan na hiam hong ci-in ah, Kawlgam pan hi ing ci. Tua teng tawh kidong to in ah, Kawlgam vei mahmah in ah Topan hong pia in ah, vision tua dan tua dan hong pia in ah, Kawlgam a pai dingin ah thu a ngen ing ka cih leh, Kawlgam eng ci-in ah, kei hong Kawlgam ka pai nop, kha 6 bang sawt ta hang lawm nei keng hong ci-in, kei na lawm ka hi thei diam ka cih leh, ka lai, of course hong ci pah in ah, tua teng tawh 2015 kum bei kuan pan a Topa hong piak vision hong kizom to in ah, 2016 April kha in ah Kawlgam a ciah, tua ka lawm pan a lawm khat hong sam in ah, tua pa pen Kevin Stark hi in ah, tua ka gen YWAM international leader zong amah makaipi khat na hi in, kithei ngei viat lo. Ka nasep khawng ka khawl ma pen tua dan Mikang lawm cih zong a nei lo in ah, tua dan tawh pai in ah, Kawlpi a ciah in ah, Kawlpi Kalaymyo ah 2016 kum April kha bawlin, Topan thupha hong pia in ah, 7000 kimkim, 10000 kimkim mi hong pha zihziah in ah, damlo tampi takin damna ngah in, tua dan in ah Topan vision teng zom tosak in ah, 2016, 17 ciangin ah Tamu le last i lo, Mimyo ah bawl in ah, tua ciang 2018 pen Kawlpi ah, tua ciang Pidawta ah, Tamu ah, tua ciangin ah, 18, Lasu ah ci bangin ah, tua bangin ah bawl to in ah, tua ciang 19 kum leuleu ciangin ah, Pasian hong hehpihna hangin Tedim ah, Tonzang ah, Falam ah, tua ciangin ah Khampat ah, tua ciangin ah Mawlamyine ah, Manli ah, Yangon ah, Tongji ah ci bangin ah tua dan in ah bawl in ah, tua ciang 2020 kum January kha zong tua dan mah in ah bawl in, Topa hong hehpihna hangin ah a campaign vive ci diam, crusade pen a vekpi in ah Kawlgam lian ah 23 vei kibawl in ah, a mun in ah mun 16 khop thupite ahi in ah, Pasian hong hehpihna liuliau tawh Topan lawm ding hong pia in ah, YWAM tungtawn panin kizom kha in ah, Topan i Kawlgam a it ding zong mi, a vei ding zong mi hong pia in, kei a leuleu pen mi hong pai nuamte pen interview bawl phot kihihsakna hi lo in ah, ka gam uh vei takpi na hi vuam, kei Topan hong sam hi, tua dan tua dan hi, ko gam ah pen tua dan kihamsa hi ci in ah, hong pai nuam peuhpeuh pen amau minthanna, amau min le zate pen hih ci koih phot in interview bawl. I paina mun pen tua za vot ding, tua za sa ding, tua dan silh le te nek lo dawn om ding, tua dan hamsatna om ding, a zenzen in hotel ah zong tung kha lo mai thei ci in ah, a diakdiak in ah Tonzang bang ka pai ding uh ciangin ah mi gamdang mi 54 zui dingte kiangah mimal kim one on one in kidong ngiat in ah, pawlkhat bang pen a minthang khin, la khawng, University of the Nations bangah tulaitak bang a mission anthem bang a atpa Chris McCall a cih bang pen YWAM network ci in gamza val ah min a theih khit khat hi in ah, tuapa bang kizo ing hong ci in ah, tua hi leh ka nek bangbang uh ne ding, ka giakna uh ne ding, ka khawlna uh khawl ding, na kizo maw ci he, kizo ci lawmte teng dong in ah, tua dan in ah kiho in ah, tua ciang midangte bel theihpih keng, ahi hang YWAM ahih nak leh pen upna tawh kikalsuang lian hi in ah, kei le ka sang uh pen kikaih bilbel in, tua dan in vision share takteh hong veipih ding Topan lawm pia in ah, tua lawm teng khia gen in ah, hih dan in ah Topan hong sawl ahih manin ah sep ding pen tua dan tua dan hi ci in, makaite khia a sep dan ding ka gen ciang, nang hih dan organization khawng tua dan a camping host khawng nang cika hih ngei, nang experience nei maw hong ci in hong dong in ah, hi lo, Topan hong piak ngiat hi in ah, tua Topa hong cih bangbang a behlap lo ding, heu khesak lo ding, tua dan tua dan a hih ding hi hang ci in gen in ah, a lamdang mahmah tua nidang in ah YWAM tangthu ah crusade bawlna gam tuamtuam ah om ngei lo. Topan kei hong sap takteh, YWAM ka join takteh, tua Kawlgam ah i zat teng khempeuh tun gamza kim ah tua blueprint pen kizang to in ah, Kawlgam ah experience teng pen amau laibu khat ah bawl in tun, gamdang tuamtuam ah YWAM outreach ten a zat to khat hi in ah, tua i gen kawm in ah, a diak in ah, mi minthang ci lehang Bethel, BSSM te zong in ah Bethel, tua tulaitak a Pasian a zat mahmah Bethel maw, Redding a te bang hong pai in ah, David Fang ci ni in ah, tuapa bang Kawlpi hong ciah in ah, Yangon pan Kawlpi a ten kuaman awlmawh khol lo ci mai ni, 2018 kum ka ciahpih lai in ah, kuaman awlmawh lo in Zangkung panin ah sanggamte zong i lawm la hi, Joshua Khai le Khawmpil ten hong delh to in ah, David Fang teng pai ding, Bethel teng pai ding a cih takteh, amau pen tu dong mah Pasian in sathau nen in ah leitung bup a, a lau a kideih pente zah khat in ah, ei Kawlpi ei zong Tonzang lam khawng a kithei nai khol lo hiam bang hiam thei lo in, min kin khol lo, amau song control khawng, Pasian in vision hong piak tak ciang a pen, kei a pen siamna bangbang tawh Pasian na sem ding, thugen om ding, pawlkhat anhuan om ding, pawlkhat tentan pia om ding, pawlkhat kimawlna lam om ding, pawlkhat business lam om ding in ah, na siamna khat limlim Pasian a zat theih loh ding khat zong om lo hi ci in. Tua pen lawmteng pai nuam kei, kei zong pai nuam ci, nang tua le bang hih thei ci. A khat pa bang pen kei ka hih theih pen taisiam ing ci. Tua le taisiam nai le na taisiam pen lak dingin tua kawm Jesu in a pulak ding ci in. Aw, ngap lua, ngap lua ci in ah amah bangin, amah hi a tem a vik zel pen bang hong pua pai in ah, Pidawta bawl lai bang pen nitak bawlsak in ah kilum let ziahziah in ah, tua, Pidawta khangnote zong naupangte bang mu nop sa lua in ah, hunzang pawlkhat bang tha ngah zezen maw, tua dan in ah Topan hong tonpih in ah, Pasian hoihna mu to hang ei ci a, tom in ah tua teng gen ning in, Kawlgam tawh na sepna ah, tua ciangin ah Kawlgam sungah lasa siam minthang tuamtuamte zongin ah, music tum siamte zongin, tua ciang ei mi sungah a diakdiak in ah Ong Ongte, Mungtawngte ci bang, tua ciangin ah Bupiangte ci bang, tua ciang worship leader le Sia Lianpite ci bang, ko bang tamveipi tak kithuah ung, 10 vei kim bang kithuah nung Sia Ong Ongte tawh bang in Pasian hong kalsuanpih in ah, Kawlgam pen hih ci ing sevat kei le bel Kawlgam bup Khazih gam a suah nading a Topan vision hong piak pen a ban a ban a sem to ngiatngiat ding i ci in ah, 2020 kum bang pen campaign bawl ding bekbek a January kha, mikang, mivom gamdang mi bekbek 360 ciahpih lian le bel Yangon ah lawakate bel nak buai maw. Buai peuhmah in ah, koi a giak ding na hi uam cin tua laitak le hotel mun 16 a kibook hi in ah, tua teng tua teng ci ban gen in ah a lai buai peuhmah in, a record deih a tua dan a ahi cia a gen hi khang in ah, kei mai a bel, bangci lai tua dan a gamdang mi 360 lian mission, one team lian pen mission hang in ah a ciah khin om le la khial kha ning in, kei bang tua dan za kha nai lo ka ciah tua tung bang bel Pasian hang lian hi, hi kei lel tak Topan hong zang a, hi zahzah Topan mission a dingin a Kawlgam hong tonpih pen ci in ah, tuan tung in ah ka lungdamna khitui bang luang in ah Topa tungah lungdamna ko ing ei. Tua teng campaign bawl dan en cin tua lo gamdang tuamtuam Pasian hehpihna tawh bawl hangin Kawlgam tawh kisai pen tua teng hong gen to ning in ah, a ban in ah, dotna tungtawn in ah kiphi toto ni ei. Comment ah zong, lungdam ei. Thangah dandan na gen ziahziah vo lawmte. Ok, lungdam in ah, tawm khat hong dot beh to lai ni in ah. Mi crusader ahi zong ahi kei mi evangelist te le nang na kibat lohna khat tua teng, secret khat bang ci la nang in neih khat, hong dong to ning in ah. Mi in ah crusade a bawl a gupkhiatna thu a tangko le, a omsa pawlpi ahi kei le support khat hi gam thumna maw gam nihna pan khat in ah sum le pai tawh sponsor in ah tua ciang a speaker ding sam in ah tun nang a pen tua dan hi lo in ah tua dan a mikangte a lam a tang a Kawlgam va ciah pen a music tawh bang tawh a mun a phualamte buaisak lo in ah nang tua bang a na kithawina pen Pasian bangci dan in ah hong sap hiam tua khit ciangin ah tua bang na kithawi ding ciang na tonpihte pen na sponsor hiam, ahi kei le na sang in hong sponsor hiam, ahi kei le a dang millionaire te maw hong sponsor hiam, bangci bangin a struggle ni hiam cih khat tua nong na thusim khat nong gen thei diam? Wow, wow. Thu mahmah khat cik, khat hong dong cin ah lungdam mahmah ei Pu Thomas. Kalsuan cil a kipat pen Topa in ah hong sap cil in ah Tulsa ah first Zomi car salesman ci leng kikhial kente maw, kei mai ah kuamah thei keng in ah, mawtaw zuak hi in ah kei Topa hong sap laitak in ah tua ma bel Aeon ah, wiring lam ah quality team leader sem in, mawtaw zuak in ah tua dan a kei a ding ka nuntakna American dream hon khat nei kai ve, sipuai lam business management ka hih theih zah kan in ah, hamsa dong kihamsa veve ciang a kei bang ka ut dan hi le pen hau mahmah dingin tua tawh mi huh ding cih pawl a ut hi in ah. A tua kim lai 2015 kha khanlawhna ZBCM Tulsa ka pawlpi mah hong tung in ah tua teng pan Topa in ama na sem dingin hong sap takteh 2016 March kha ni 16 ni lian in ah ka nasep khempeuh nusia in tua laitak ka nutsiat lian in ah ka paycheck pen tua laitak in ah 14,000 le 15,000 kikal a om in cin, amount zah lian bel tua kikal hi in cin ah. Tua zong bel it depends on how many car you sell maw, bangzah mawtaw bangzah zuak na hiam cih tungah kinga in cin. In tua laitak in ah Topa in hong sap takteh hong sapna Lai Siangtho pen Luka a lian 9 a neu 57 pan 62na hi in ah, mi khat in ah Jesu a na nungzui nuam ing, ahi hang ka pa si hong guisak phot in, Jesu a na nungzui nuam ing, ahi hang ka innkuanpihte mangpha hong khaksak phot in a cihna hi in ah. 2015 kum in ah kha khanlawhna hong tung in sun in zan in vision mu, Pasian na sem nuam, ahi hang Pasian thupha tawh pawlpi khat peuh ahi zong kipawlna khat peuh in Pasian na sem khawm ni hi zah Pasian hong sam ahi le ci a hong kun khat zong om lo. In tua mah bangin ah 2016 hong tum in tua Lai Siangtho ka simkhak dong March kha 16 ni dong pen 2016 March kha 16 ni ma ciangciang pen Topa na sem nuam, ahi hang ka inn bill ka ngaihsut teh ka bill pen sahsa lua. Topa na sem nuam, ahi hang ka tate nih Victoria sang kahsak in tua pen a 2,000 valval bei tamsa lua. Topa na sem nuam, ka mawtaw bill cin i cia tuat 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 in piang thei mahmah lo. Tua teng le tua Lai Siangtho ka simkhak takteh ka sung panin ah nang zong hih pa bang nuam na hiam? Topa in hong sam napi in Jesu nungzui kha loin na khantawn ahi hang cici ding na hiam ci-in ah tua lian tawh deih taka tua Lai Siangtho in hong dot takteh bangci kizawh sinsenna ka sungah hong om. Tua tak ciang Topa bang ka sum zaw zong ahi hang ci nawn kei ning, ka hih bang bangin na nungzui ning, bang bang a cih zong Topa nong sawlna na pai ning, nong cih bang bang sem ning ci-in ah tua ni kipumap lian hing. Tua ka pumap a kipat, ka kipumap a kipat pen a kha nih a kha thum ahi zong tua dan a mi pawlkhat pen Pasian nasem ding a cih leh a pilna un zong pia i tam, ahih kei leh a theihna un zong pia i tam, pawlpi khat peuh tawh kizom. Tua ciangin ah khatpeuh in ah dan hong, sia hong zang nung ci ahi zong tua dan om in ah, kei pen Topa in hong sap a kipat pen tua dan a sia a ding ahi zong tua dan a om lo in ah, tua pan a thu ngen to in Topa bang sem ding ka hiam ci-in Topa dong in, Topa in vision hong piak ciang tua vision pen Pasian mah bek muang a sem to in ah, tua kipat tuni dong mah, tua Mikangte bang pen kithuahpih hi in ah, sponsor cih dan hi lo amau pen. A tamzaw pawlkhat bang pen Delhi lam bang ka paipih pawlkhat bang pen a vanleng sap lian lei in a dang teng nei nawn lo pawlkhat om e. Tuate bang pen hotel ahi zong tun nading, ei nek bang ne ding in ah, Delhi sang bang ah ngiaksak cih dan ahi zong. Tua ciangin ah pawlkhat ten, nasep khoppih pawlkhat in Mikangte bang a mute, na pute uh, na pute uh hong cihsak in, ken bang ci ka hiam cih leh, Mikangte hi in ah, Mangkang zong kei, Mikangte hi in ah, ka pu zong hi kei in, ka naseppih lawm ding a Topa in hong piak hi in. Ko hih dan ka kalsuan uh ciang, kei ka vanleng sap kei le kei, tua ciangin ah tua dan a i transportation te ah kei zong tua dan a mangpang ning ci ahi zong tua dan a amau i kizawh tantan in ah na khat in ah sam in ah, tua lo hih campaign khoi bawl ding ciang Topa hong sawlna na mun ah a local a pai masa in ah, gentehna bang Tonzang bang i pai ding leh Tonzang khua sung a pawlpi teng a hi thei zahzah samkhawm, pawlpi a omsa teng khempeuh samkhawm in tua teng panin ah makai thei ding teng phawm in ah thu ngen khawm in, thu ngen ni, i khua ah Topa in deihtak nasep ding tua dan tua dan vision hong pia ahih manin ah a lem leh semkhawm ni, fund hong raise nung ci in ah tua dan a fund raise in ah, tua lo international tuamtuam khawng ah zong lawmte om in ah, khat veivei ciang, Mikangte bek hi den lo, a Zomi sung panin ah 100, 200 ahi zong, a 1000, a 2000 ahi zong, tua ciangin ah India a ding bangin ah tua dan a 10000 khawng zong mangpang om ek cih dan ahi zong, tua dan om in ah Mikang kithuahpih khempeuh pen boss zong hi lo, tua ciang sponsor zong hi khin gai lo. A ziakdiak YWAM te kei kithuahpih teng pen YWAM panin ah missionary vive hi in, missionary mihau pen tawm mahmah maw, fundraise tuam hi in ah tua dan pian ma kikalsuang hi in ah, tuni dong Topa in hong zawhpih in, Pasian bekbek hi, Topa in hong sawl leh tua hong sawlna mun ah aman a kisam teng dong hong sik in ah, khat veivei te bel mihing ngaihsutna tawh, Abraham in a ta Isaac a piak ding a tem a ngat dek dan lian dan mah a, i nuntakna a piang lo ding tawh a kipat hun, vision Topa in hong pia, sem ni ngei ci khin, kal suangsuang, a pat zong pan khin ta, ahi hang a tung lo ding tawh zong kibang lungkhamhuai kei ta, piang lo ding maw le Topa bangci hi ciang tonpih khin a, a mi teng zong puak khin a cin. Tua dan a i lungkham hun pen a tuni dong mah hi in ah, upna tawh kalsuang lian. Tua hi ciang a, Pasian hehpihna tawh sponsor cih dan om kei in ah, Topa in hong piak vision te pen a hun zui a tua dan in ah um to, upna tawh kalsuang in bawl toto hi in. Tuni ciang bel ka lungdam mahmah. Pasian nasem ni ka kikalsuan a kipat tuni dong pen ka mangngilh thei lo. Pawlpi, khasim a hong zom khat om in tua pen Bethel Zomi Portland pawlpite maw, Sia Muana te. Sia Muana in pen mi hong pom loh laitak ci ding hiam aw, kuaman hong pom zawh loh laitak, kuaman hong up zawh loh laitak in ah, a laisai Topa in hong zang nuam ei, thang san uh cin thang pia in ah, tua thapiak bek hi lo in ah, YWAM bang missionary ding ka kipumpiak tak uh teh ka innkuan vua, Kona Hawaii ka pai tak uh ciang, pawlpite na thukim in ah dollar 100 in ah kha khat ta tawh mangpang nung ei hong cin. Tua bang bel ka zak ni in ah ka khitui luang ngeungau maw. In tun bel Pasian hehpihna tawh Topa in ah ka pawlpi uh Salom bang zong hong zang in ah, nungkum pan kipat pawlpi bangin, ka nasepnate hong zop in ah, 300 bang tawh zong tua dan a hong kalsuanpih ci in ah, hi cia upna tawh i kalsuan kawm in ah tua dan a 100, 200 cia hong dinpih toh zong, Portland takin ah om veve maw. In tua teng hong gen thei ni ngei, lungdam mahmah ei, Pu Thomas. Ok, tua leh, ci le sa vai pian zen khan ci ka next question pen ah, Tonzang khawng Tedim khawng ahi zong, Kawlpi khawng ah, hih banah USA khawng pan musician te, na va hihpih ciangah, a mun a phual a om teng in ah, kha thu banah taksa lam khawng hih bang a muh khakte ahi zong, USA pek pana kei bang zong ka zak cil, USA pan tua lo a pai dang zong Tonzang Tedim khawng, Tedim ciang a om le zong om thei mai tak. Tedim bang a zong Sawboi mute ka neu lai in ah, hih, a pai lai khawng, YC khawng a te a pai khawng zong kinak thupi gen mahmah in tua Tonzang ciang dong ah hih bang in ah na pai ciang in ah, a phu mun a phual a omte in ah lei thupha sang mi thampha a kisa uh hiam, ci le sa lam pan in ah, hih Pasian nasepna huhau in ah, a mun phual a omte in hampha kisa uh hiam cih nang feedback ahi zong na theihna tan khat om na. Khangnote ahi zong a kuakuan bel hong gen kik in ah, tua na nong pai uh hampha kisa ung ahi zong tuate. Tua tungtawn panin ah, tutung bang Bangalore ka pai toh leh, Kawlgam nong zin lai vuan a teci pannate hangin ah, tua in hong tawsawn in ah, Sia Tun Lai Siangtho sang kah tu kum a man ding hi ing ci bang thum bang na om maw. In, tua a muhkhakna tungtawn vua, Mikangte ahi zongin ah, tua ciangin ah, ei kalsuanna, neucik khat i sep theih sunsun Pasian a ding i kalsuanna tungtawn in ah, kiu khat ah, tua dan a khangno khat in tha na ngah kha in tuate, amau zong tua tawh na kikalsuang in tua dan a, a om i muh tak ciang bel, thang pia mahmah in tuate, a local ahi zong, Tedim khawng ahi zong, a Tonzang khawng ahi zong, Falam bang ahi zong, Falam bang a bel, ka worship leader uh, ci mai ni in ah, David New bang, ka lawm hoih mahmah in tu nong nusia khen in ah, amah zong tua lai bangin ah Falam khangnote bangin phattuampih mahmah ung ei, nong paipihte ci in ah hong gen kei in 2020 kum tung lam khawng in ka gen nop bulpi in ah Topa in ah, ama min tawh i kalsuan nak le bel, kiatna leitang tua a kia pen Pasian thu hi mawk in ah, Pasian thu pen Lai Siangtho sungah a guakna, a guaktang a kileh kik ngei lo ci in i puak lungdamna thu pen a local ah a kia bangbang pen a dawhsiam om nak le tua mun ah pen kilamdanna bel piang hamtang hi ci bel mu ngiat ing ei, Pu Thomas, lungdam ei. Lungdam ei. A diakin ah nang pen Kawlgam panin zong BSc man khat, BSc mah mate. He, hi mah. Bachelor of Science, he, Kawlpi panin ah pilna na nei. In ah Kawl lai Kawl pau bel BSc ciang na noptak a Pasian thugen ai zong zang thei. Vanah hih USA na tun tak ciang na pilna mah zom to na hih banah Pasian nasep kawm na na hih teltalnate zong hiah a za ngai mipi sapite a ina hiah Evan Lalpu pen hih bangin a kipumpiak bek hi lo na, secular Kawlgam bup a Kawl kumpite theihpih BSc khat zong ana lak khit tak ciang hei USA gam ah tulaitak master le level zong master degree zong ong tung ding May kha cianga a man ding sen khat hi na, a kum tawh kituak in a Pasian in hih dan a minam dangte lakah ong lapsang i cih ciang ama ding a khangthakte na pilna siamna a Lai Siangtho bek lo na secular lam ah zong leitung pilna le siamna zong amah ana nei khin khat a omna gam peuhpeuh ah tua ban a ciangtan khat pen Pasian hih ban a international level in a Zomi khangthak khat makai dite mailam a mission nasepnate ah ong zang thei in a, tua ciang a cikmah i zang ngei lo hih gam thupi penpente pan a musician te lasate a kipan a za a lom in a tonpih in a hi thei. Tua bek tham lo in a, en tuni tak in a i minam Pasian in i minam sungah amah bang khangno khat ong lapsangsak in a Pasian nasem ong hihsak, ong zatsak, Pasian ong laptohsak i cih kawmkal ah aman ei mi bek Tedim Tonzang bek ci lo in a Falam khawng a ta leh tuna Maymyo khawng ahi zong Zangkong Mandalay lam a bawlnate pen kha taktak a vei hi in a, ei bek ci lo in a, hua lai a Buddhist te nidang a ong bawl siasia i zakhan nading ong khak tantan te lak ah zong focus mahmah hi. Tua hi ciang a tuate lak ah Pasian thu na gen tak ciang in a amau Buddhist te kei zong Zangkong khawng ah na om ngei, Kawlgam la sang na kah Kawlte tawh na kithuah mahmah kai ciang a kum tam khop in a, amaute in a ei Mual mite pen i Kawlkam in lah cin sam lo le, tua ciang Pasian thugen na dia Zangkong khawng bang hi le zong i awkaih mahmah in a, i pronunciation in a zo lo ei tak ciang amaute pen mi mahmah i ngaih nading, i ngah nading a kha gen lo haksa ei tak ciang a, tua bang in a Kawlgam ah tua bang in a crusade i ci diam ei ke cialpi kem na bawl lo tak ciang a, tua bang in a Buddhist te um lote in a thu ngaih theih nading in a bang strategy maw, bang biuha zang na uh hiam? Hih lam pan a na lawmte hi ta leh, nang hi ta leh, tua ciang hua lak ah Pasian nasem a Kawlte mah zong cial na uh hiam ci dan, tua teng na lohsiana teng uh, na strategy teng nong hawm sawn thei dia, a za a ngai Pasian nasem ka hi pah kei uh zong in a, Pasian nasem pawlkhat zong na za leh phattuampih thei ciang maw, tua ong share le cin cih tuam thum nuam nge. Lungdam lua ei, Pu Thomas, strategy ka zat uh bel pawlkhat ten bel sum tawh zol a ci zong om, tua tawh zol a ci zong om in, kei bel ka nasep hi in a, nga siah i paite nga i mat nading in a, nga i duh namnam i tah mah bang a, i paina munte ah a kisam namnam pen i zat theih leh Pasian thuzak nading, thu tangko theih nading a, Pasian i deih loh nam ahi gam, khamtheih guihtheih mi sih nading ahi kei nak leh tua vanzat khat lilim pen zat theih ding in a, kei bang kizo mahmah in a, tua tungtawn in a, Kawlgam bang a diak in a, Manli bang a pen bawlung kuanpi khat kawm in a, ka Chin siate khat hi in a, ka host uh pen Sia Jimmy a kici in. Tua pa bang in a, aman a tunga A mengkhuan, appointment mahmah zong ngah zo ding hiam ci-in ah tua dan a lungkham kei in Pasian tampi hong honsak in, appointment te Topa'n hong pia in ah tua khit ciangin ah bangci mi khop ding hiam, mi dan in ah Christian pen tua zah ban percent bek hi, tua dan tua dan in ci thu ngen in ah, tua hi leh nitak sim in ah, lucky draw ci ding hiam, blessed draw, tua bawl ni in ah nitak khat in 125 khat ta, blessed draw bawl ding, tua pen advertise leng e ci. Ka lai tua hi leh bel mi hong pai lo ding ci-in fundraise bawl in ah nitak khat a 125 cycle, monthly bang ah khat ta blessed draw bawl in nitak li ka bawl in ah, tua pen hong pai khempeuh altar call thungetsakna ahi zong a vekpi a man dong omsak in tua a na khat te hong lut uh ciang a tua ticket tawh phauh zel in ah mi bel lawp citak lawp in a tung a bawlung kuan a dim zo tam maw ka ci uh pen dim mikmek ahih ciang a, monthly bang a bel nitak khat a mi 70,000 kim bang pha in ah tam citak a tam mah hi mai. In a siate bangin zong lamdang sa in ah tua tungtawn in ah, hih strategy pawlkhat pen tua ciangin ah, tua dan lo zong, sum Christmas kuan bang hi leh sum gete na bangin ah Kawlgam bang bang ahih leh teng khat teng nih, tua ciang nungin Delhi lam ah zong hi in ah 1,000 2,000 ci bang mi lawp nading, mi a kho nading in ah tua dan bangin ah tua khit ciangin ah Pasian thu gen cih dan hi in, Mawlamyai khawng ah zong tua dan mah hi in ah tua leh, hih la siam zaw deuh, tua ko bawl kum bang hi leh 2020 kum tung lam, 2019 kum bei kuan American Idol, Benjamin Sum te pawl, tuate Jockey, Jockey mai a, Jockey, Jockey ci dan a, tuate Tang Kun Caw te pawl, tuate pawl le, Sudaw i Kawlgam bup a la siamte honpi khat sam in ah tua teng khempeuh Tongji bang a Jimmy te pawl hi in ah tua teng tawh combine khawm in tua dan strategy zang in ah mi bel, bawlna pen a 10,000 pan cih dan in ah kikaikhawm zo hi cih Pasian hehpihna hangin ah tua teng gen thei ning ei, lungdam ei. Tua leh, nang i kihon dandan hong dawng in la, Kawlgam hih India gam le mundangte pai nai kei in ah Kawlgam ah hih zah in ah investment bawl a nasepna tungtawn in ah hia ei Tonzang, Tedim, Kawlpi banah Falam, Mawlamyai dongah leitaw lamah ci leng, tua ciang Kawlgam laizang lamah in hih zah tai, leitung ci le sa pan sum le paite investment bawl in ah, kha galdona na bawl pen, nang le nang ahi zong mi tung pan ahi zong in ah, mi lawhcing na kisa hiam, bawltak na kisa hiam, na investor in ah a kah, miracle na lamdang cina damsak nai zong ai ke khamangthangte gupngah mi kikhel cih bang ahi zong na muh, nang i muh dan, na invest le a gah maw tua a result tua tom cilik nong share thei dia? Share thei mah ning ei. Pasian hong hehpihna hangin ah dena masa ma ka gen mah bangin Pasian thu lian i gen takteh, mi hi le ei ngaihsutna hi masa lo in ah tua Pasian thu nungta in ah zani tuni a tawntungin kibang den ahih manin tua Pasian thu pen i pulakna munmun a tuanna sem in ah a tunga respond i muh lohna mun ah zong a kik ciang ahih kei leh, kha khat kha nih khit ciang pen a gah pen kimu hamtang in ah tun, tua tuma kum kua lai in ah ka pai khakna uh, ka bawl khaknate uh pawlkhat bangin pen tua lai khawng pen nopsa mi maw, tua pana ka damna, tua pana ka suahtakna, tua panin ah, Jesu ka letkhanna ahi zongin tua danin ah cinate teci panna maw ta hih Mawlamyai lam bang panin ah tua dan a tuamtuam khawng bang te Tongji khawng ahi zong, Manli khawng ahi zong, tua ciangin ah Lasu bangah, tuate Mimiu bangah zong tun tua tungtawn pana deihtak kisat suahkhia siamah khat bang, Gawlkhate hi in ah tua nu bang pen a sanggam teng khempeuh pen, Hindu pana ci mai nin, biakna a tuam a um pana piangthak in ah tun lom khat pen amau biakinn amau le amau a ding in ah tuni dong kizom ung in ah tua nu bangin teci pang ngiatngiat deng gam a buai hang cih bang hi in, hih ci et kik takteh i Kawlgam bup ah Pasian in ah kha an lakna, Kawlgam bup pen Topa hong muhsakna, Khazih gam suak dingin ah Kawlgam pan a khangnote pen mission kuan khia ziahziah pen 2015 Topa in hong musak ahih ciang tua hi in ah kei bang, yes ci a ka letpi. Tua mission kuan ziahziah teng ka muh pen tua tu tung i gam buai teng tawh i dan a ka na khat ciang pen a sawt lo a pen Khazih galkap pen tampi tak khangnote pen Kawlgam bup ahi zong Asia gam bup ah Topa mi zat ding tampi tak pen Kawlgam pan, piangkhiate hi ta, Kawlgam pan a nu le pate hi ta leh gam tuamtuam pan i Kawlgam pen Khazih gam hong suak bek tham lo a, Khazih gam a suah nading a nasem khat ahih nading pen Topa in hong musak ding hi cih pen tua hun lai ka muh mah bang i sep kawmkawm in ah Topa in a gah hong mutosak in ah a lawhcing lo i batna munte nangawn ah Pasian in a gah hong mutosaksak ahih manin ah Pasian nasep pen septak ngiat, lawhcing ngiat, a gah kimu ngiat hi cih pen kei bang ka ngaihsutna le ka upna le ka sandan le ka muhna hi ei Pu Tuang. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei hiah, We Love Zomi Media hong en khempeuh tawh, tuni in ah Pasian thu, Pasian nasep kawm mah in ah, ci le sa panin zong, Zomite Pasian in ah hih bangin ah, Kawlgam a dingin ah, nidangin ah, Kawlgam, Kawlte lak bang om ngeite in ah, mi, Kawlte in ah Chin poh, Ba Chin le Cing Chin la, Wa Chin la cih bangah hong kizahpihna munte ah, amaute a dingin ah hih dan ah a manpha mahmah Zomite sung pan maw, khangno khat ci ni in ah, Pasian hong zatsak pen, tangthu hi lo a hiah i mitmuh ahih tak ciangin ah, thangah hi mailam ah new generation te zong tu laitak Kawlgam khua hun siat zenzen pen hih bangin ah khaici kituh khin ahih ciang mailam ah gospel thu nakpi tak a kigen theihna hi tak, kigen theihna in hong piang hi leh, Christian population pen hong kah, a percent hong kah mahmah ding hi ci-in ah, a khaici a vawhte tawh tua dan ah i holimna hi in ah, tua leh Kawlgam thu hih tengah tawmcik le khat, nusia pak ni in ah, tu in ah ken hih Evan DS Lalpu pen nidangin ah a pate tawh khualam ah kithei napi ing in ah kumpi nasepna khawng ah, ahi a amah pen, Reverend Doctor Hen Khan Go i tapa ahih lam thei kha lo in ah, Pi Ma Su in ah a live a khah khopna khat pan a thei kha in ah tua tawh ka kankal leh amah Saipi Mualte hih ban a Sia Go Pu i tapa na hih lam thei in ah, tua Ma Su tawh a ki live khahna pen, hih khangthak Zomite sungah, hong khang lai ding Zomite sungah music siam mahmahte om ding a lunggulhna, a khualna tawh, minam bup a khualna tawh, Kawlgam a music siam penpente, Chit San Mawng le Danja aman a sapte hong gen hen la, Chit San Mawng le a pawlte pen aman calling letter at ngiat in ah upna tawh sam in, Tulsa tun tik ciang a hotel ah, a hotel sap ding pan a buai in ah Ma Su te i credit card tawh kici live a hong khah hi in, siapa zong amah upna tawh kalsuan hi ciang mai zong mai zum ken cin amah Pasian tawh ahi hi in ah, tua ka gen nopna in ah, tua bang in ah nidang in ah Chit San Mawngte pen, hih USA gam ah kei zong 2009 a tung hi ing in ah hong zin zelzel un. Ahi a hong zin uh hang ei mite lak ah ei Zomi community sung, ei Zomi biakpiaknate sungah hong kihel uh tawm mahmah. Khuano lam pau le ei pau a ci le ciau mahmah maw. Hi in ah a ki hong kihelna sunsun om le EBC ama i mi khin a ten zaw cin maw, ama i mother church EBC omnate bek ah pai kiaukiau napi un ah, hih Evan DS Lalpu in ah tua bang in ah upna tawh Zo khangthak Zomite tungah Chit San Mawng bang in ah guitar siam tampi tawh hong pian nading in ah Kawlgam panin ah USA gam ah ama min tawh, ama by name tawh, letterhead tawh sam in ah ama ministry min tawh hong tung un. Tua teng tawh amau tuamtuam ken zong a daban pen theihpih man lo. Ahi hang tua hong sap khit a kipan in ah nung kum deuh ciang hong zin uh ciang in ah Chit San Mawngte innkuan pen i Zomi pawlpi a neu a lian sik lo in ah pawlpi kimphial ah pai in, mimal tung nangawn ah studio neite, home studio te nangawn ah pai in ah va sik in ah sound check bawlsak in ah, kuamah pawlpi lian e neu e cin Zomite, Zomi Nam Ni khawng, Khuado khawng ciang ah zong hong tum un aw, a innkuan aw hong kihel un ah Zopuante hong silhsak in ah, tua ban teektang tak le ei Zomite aituam bang phial mawk in a om theihna pen tua masiahsiah Sia DS Lalpu in a sap masiahsiah tua bang kimu nai lo i ciang kei ban zong tua khaici pen a po hi ci in ah, ka khialh le Pasian hong maisak hen la. Ahi hang hiah a khaici vawhpa mah i ciang ah ama i a sapna teng le tua kei hong gen teng aman a ban hong zom hen la, a khaici in a po takpi hiam, tua ciang tua bangin ah a maizumhuai phial zah khat in a upna tawh a kalsuanna teng Chit San Mawngte innkuan Zomi new generation hong khangthak lai ding thei tawh bangzah tan khual a, bangzah tan lunggulh a khaici vawh hiam cih, aman hong gen le a kician dingin ah tua hun hong pia nuam ing ei. Wow, wow, lungdam mahmah ei. Tuma kum kua lai, 2016 July kha in ah, April kha, 2015 October kha bei kua nian Topan vision hong pia in ah, ka mawtaw zuakna mah panin ah tua vision pen tua ama la, Aw Pa Pia Taken, thu tu no a lam pia va ci maw. Tua la pen YouTube a ngai in ah, tua pen, tua laitak pen zong emotion mahmah ci ding hiam. Vei cih taka vei, teci pankhuan ngen in ah pawlpite ah ngah ngei lo. Tua ciangah ngahna sunsun pen ka lai-a pisepna ka pawlpi uh hi in ah, thuzaksak kawma ka vei teng gen den ka hih cianga thuzaksak hi napi in nai minute 45 nai 1 dekdek hi in ah, tua laitak pen 2015 ZBCM biakpiakna na en kik leu cin thuzaksak hi napi in hanna khawng dek tung dekdek hi in ah mi deihsak lua in ah, a tua dan a om laitak tua la pen hong sukha lua mahmah ngaingai in ah, a tua le tua a tangthu ka kan leh tua siapa i a phuakpa i Sia David Zung Mu kici a, tua i a phuahna pen khamtheih guihtheih pan kikhel in ah, a kikhel takteh kuaman hun pia nuam lo bek tham lo a, kuaman welcome lo lua ahih ciangah amah Pasian na a sepcil a kipatna pen Saika siate kiangah Pasian thugen kipan ci in ah a gen ngei uh za ngei in ah, tua teng tawh tha ngah lua khitui luangin thu ka nget leh hihte ka zat mah bangin hihte tawh kong zang khawm ding a, na minamte sungah, khangthakte sungah ka piak music blessing pen a tun nading leh hih khamtheih guihtheih khanggui panin ah khangthak a siangtho ah Topa a zuan khangthak a kihei nadingin amau teng sam inla tulsa hih danin sem in ci-in Topan hih video et dan mah phial a ka lungsim ah hong suak in, i ci dan a hong suak teng pen at detdet. Tua le hong suah dan pen nasia lo mahmah ahih cianga vision muh dangte tawh kibang ahih cianga tua pen lamdang sa lua, ken zong at suksuk. Tua le tua kawma sun an ne dinga inn ciah in ah ka ciah leh ka mawtaw zuakna pana dasi sai tun ma deuh a tua ka thungetpihpih uh tungtung a cih khat om in ah, tua pa gal muh lian a mawtaw thei ka hih cianga dasi sai tui sun ding, dasi sun ding pen a khawlna a va pai in va khawl pah lian. Hello lawm, tuni Topan hong hopih. Mai kum ah Sia Chitte sam ding a deih bang hi ci dan mu veng aw, July 21st to 24 ci dan khat mu veng aw. Lamdang sa ngei. Amau bang pen lompi khat hong pha in ah ka sungah pen a ut zahzah sam ding ci ci a lai sai. Na khoih ven ah hih pen thu deih tak nget kul ding ei ve maw hong ci in aman zong thukimpih lo bel hi lian lo. Tua le inn tung in ah lawmnu kiang ka gen leuleu le lawmnu in zong a tua ma sung pen vision bekbek hi in ah Topa hong zat dan ding, Kawlgam bup a crusade tua dan bawl ding, tua dan tua dan cih hi in ah 2015 Topa hong piak vision teng stage tung khawng gen ziahziah, a tangtung khat zong om nai lo. Vision bekbek ahih cianga tua pen ka lawmnu zong ama dinmun ah na maizum veve dan hi. A tua teng tawh lawmnu in ah hih dante pawl mawk gengen kei uh maw, a zenzen tangtung kei le nangmah mah na maizum ding ahi maw U Lal hong ci in ah, hi mah ve aw ci in ah tua teng tawh ahi hanga ka sungah pen gen loh theih loh khat hang om in gospel paina, paikhakna sunsunte zong tua pen a piang ding dan mah kigen lian hi. Tua teng tawh ka gen leh khatvei Sia Lian le Mary, Siamah Mary Cingpheng a cih Tulsa om in ah mawtaw lei dia ka mawtaw zuakna hong pai uh. Tua le tua ka vision pen lawp lua ka hih ciang ken zong tua hong pai kom vua, tua ka vision muh teng ka gen leh amau pen tha na ngah lua. Tua le Siamah Cingpheng pen Sia Chitte tawh amau kum 12 bang Yangon ah MYC a kithuah khat na hi in ah, tua Siamah Cingpheng in ah hih tua na gen teng lian pen Sia Chitte zong za le uh pen om thei ngiat kenteh, lamdang sa inteh ci. Tua le na gensak o, tua dan tua dan hi, Topa hong piak vision dan ci. Sia Chit kiangah a gen leh hih pen Topa vision hi mai, thu ngen ni ei ci in ah. Tua teng tawh 2016 kei zong Kawlgam va cian amau kiangah PTL studio khawng zong va hawl, tua ciang amau tawh va kimu ngiat in ah thu ngen khawm in ei sem ni ei ci in. Tua teng tawh ken zong ka lungsim ah tua ka gen kawm ah pen calling letter limlim America pan Kawlgam mi ka sapna pen khatvei zong an ngei lo, khatvei zong hih ngei lo ka ci a dan thei lo. A yang mi a sam pawlpi zong om khin ei teh, ka maingap zong om ei ci in pawlkhat siate zong ka maingap teng ka dot leh Pasian hehpihna tawh khat zong a senpi lo. Tua le tua ciang a bang cih mawk ding ci thu ngen, thu ngen in ah Topa nangman vision hong pia, amau tawh bang kimuh nading lampi teng sialsak ci in ah hih teng kigel khin a, Topa a calling letter ding mu zo kei leng bang cih ding ci. Topa na khut sungah bang koih ka hiam cih dan ka sungah Mosi a hopih dan man hong suak takteh tua teng tawh Google panin ah bang nam teng hoih ding, bang ci dan hi leh hoih ding ci in ah tua teng tawh thupha pia in ah bawl in ah tua tawh khak in. Tua le mi 13 pha uh ahih cianga ka khak tak ciang amau, Sia aw, hih dan calling letter dal khat bek pen hi thei lo ding hi. Ko America kong pai uh ciangin ah America pai ding limlim pen bank statement khawng ahi zong, calling letter ahi zong, notary ahi zong hi a tuamtuamte i lai tuamtuam kisam hi. Sia, nang a pen hih dal khat bek tawh hi thei kei teng ci. Hi lo, kei a pen Topa hong sawl dan a gamtat ahih cianga hih tawh hong pai photphot ding, hih tawh hong sin dingin ah nong ngah kei uh leh next step pen Topa hong lah dan a kalsuan ka ci. Okay ci. Tua le amau zong um khol lo ahih cianga a pai nai vet lo, gamdang a pai ngei nai vet lo, amau phoih lakah mi giat pha. Passport uh pen a thak vive in ah seal limlim, gamdang thuatna khat zong om nai lo. Tua le tua giat teng pai masasak in ah Yangon Embassy, US Embassy ah a paisak uh le tua mi giat teng in ah a vekpi a thakhat thu a ngah hi au. Tua ngah tak ciang amau zong lamdang sa e ci-in tua teng tawh man in ah a visa ngah tak ciang a phone set lian. Sia, visa ka vekpi un a ngah ung ei, Pasian hehpihna tawh tun vanleng sap ding kisam ung ci ta. Tua le tua lai in ah ka ngaihsut ka lungsim khat a la hi, tuate lawmte khat Mikangte nasep kawm a vision ka gen leh Mangpang nung ei a ci khat om ahih teh ci-in ka hopih leh, "Sorry, I lost my business," hong ci mawk. Ka cih nang thei nawn lo, sum le pai la sawk nading om nawn lo. Tua hi leh kei zong amau kei bang ci ka hiam cih leh hehpihna tawh no le no hong kisai un la, vanleng sap hong le un hong pai phot un ci. Okay ci. Tua le Pa Suan Bawi i a credit card zang a limit tawh hotel pen book in ah a yang sum kipia nai lo. Amau pen hong tun ni a la mi bel lawp lo mahmah maw, July kha 20 ni, 2016 amau yang ei tengah hong tung lian in ah, hi lo, 19 ni. Tua hong tun uh ciang a vanleng kuan a mi vai dawn pen kile zihziah, man zaih nuam mah, a bek uh a khai nuam mah. Ei bel amau tawh kimuh pan a kipat pen dente hotel a bang tawh i lut tham maw ei pawl ci lian. In upna bek tawh kalsuang in ah tua le tua teng pan a pai in a hotel vai ka tun uh teh a hotel manager te kiang a tun ka zin teng tun tai te gim lo mahmah in ah a khan tek vuah kong book ma va lutsak put a sum vai pen damang pen ing cih leh America hotel te tua dan kingah lo. A sum na phiak phot kul ci ta. Tuate Miuci te pawl, Zam nu te pawl, Sudaw Minthang zaw deuh in ah tua dan hon khat om ahih ciang a, a vek vua mi 13 pen a room ding uh pen room giat bang hi in ah room sagih. Tua teng pen ready nai lo ci. A sum le pai ready lo ahih ciang amau kei va pai in ah minute 25 kim sawt in ci ei ci. Tua kim ngaksak a den ciang a dong phei dan a pai leuleu minute 25 cing ta. Topa bang cih ding, hih mun ah nong kipat kei le Topa kei a man, kei khawl ta ci in ah ka cih nang thei lo. Ka pai nading ka mai ah kongkhak hi cia bingcip tawh kibang, a nung la pai thei lo, a mai la pai thei lo. Tua ciang ah khawl in ah a piang thei nawn lo ding tawh kibang, Topa bang lampi hi ding hiam nong deihsak ci-in thu ka nget leh ka lungsim ah pen Mahsuhte innkuan hong kidawk e. Tua le Mahsuhte innkuan hong kidawk in ah tua le kei hong ka phone lakhia pah lian. Phone ka set leh Mahsuh zong pen a tuama a naupa Solomon te hong kithuahthuah ka ciang hong tel veve, tuate hih Tulsa khua zong hong tel mahmah khat in ah tanaute zong hi in ah. Tua le aman pen hong tawng dikdek in ah a bang ci dang ngoi. Tulai teng ka mang dan khawng in ah bang a tuamtuam ka pa kiang khawng pan a tuamtuam mangmat kaih cia tua hang hi kei le pawh nang pa pawh ut kei sing. Zomite ka khual man le tua dan om kei le hong tai kei lo ding ei nang pa. Cih kawmkawm a hong ko kawmkawm tawh hong tai in ah amau i a kat pen 8700. Hotel a lut man teng a man a kat uh hong kaihsak lian Mahsuh in 2016 kum. Tua tawh hi in ah tua ciang a i mun ding koi lai ci in ah tua le tua a mun ding pen ORU Chapel hi in ah tua laitak pen Topa hih mun khawng ah tal nuam sam ing ei maw ci ka lungsim ah upna tawh lala ORU tungah na piak thuphate ci in ah lala in ai hang meltheih khat zong nei lo. In ah book in ah siamah Nu Khan in ah ken a bei teng hong sin ing ci in ah tua laitak in ah aman hong bookpih in. Tua le bang lo hiam khat tawh tua ORU Christ Chapel hong senpih lo. Tua teng tawh a ZBCM Tulsa biakinn zong a senpih ding tawh kibang senpih lo. Tua ciang a Far East zong a senpih ding tawh kibang senpih lo. Mun sum le pai vai teng i ciah vekpi a buaina hong om khit teh mun vai ah buai leuleu. Van music van teng bel amau cih tengteng kawm in ah nitak khat 4000 kim man in ah a music van kawmsak teng uh. A keyboard khawng drum bang hi leh a bass drum nih tawh kituaite pawl deih uh in ah tuate pawl hong kawmsak in ah a tua dan teng hi in ah cih nading thei lo. Tua laitak in ah MCC Sia Khai Pi in ah hong hopih in ah tua dan khat buai ci za veng aw na senpih kei le ko kikhopna Victory te ah 24/7 pen zat thei in ci ei bangmah bei kem ci ei ing ci lian. Christ Chapel zang le hong 2000, nitak khat a 2000 pan 4000 lai tengteng tawh 4000 kim a bei ding pen Topa in hong hehpih in ah tua teng pan in ah hih thu tang ka et kik tak ciang pen Pasian nasep khawng hong deihtak a i kipat cil khawng bel a kipicin loh dan, i picin lohna bangci diam aw, hih i mature lohna hang in ah tua ka sep cil bang pen buai loh ding honpi khat buai in ah kei hang in ah a min siat lo, a min dai lo, pastor pawlkhat bang om liang inah, tuate bang bel maitang ngiat vua zong thum ngiat inah, sia kei Pasian ministry ka sepna hang inah, nang a ding inah tua dan om khak leh hong maisak in ci-in amau tungkhiat ah mimal in zong ngen inah, tua lai panin a deihtak kipan to inah, tua nitak li bawl khit takteh a ban a banin tua kum bei ma inah Kawlgam khawng pan inah, Kawlgam bup level a Topan Kawl Zomite 2016 khit ciang inah, tua khit a sawt lo inah, music lamah, worship lamah ahi zong a tuamtuam inah Topan hong zat tohna ka muh ciang, septak sa mai cin kei tumtaka kei omna khatah Topa hong sawl khat, mindaina, minsiatna om hang, sep limlim ding pen thupi ei maw cin ka sep khak pen ka lungkim. Tua laitak bel Facebook ah ei mi i muh dan tu laitaka mah bang kiso zihziah, a sim a mal ah hong kiko zihziah, pawlkhatte bangin by faith, by faith ka cihcih pen by fact hong cihsak inah, cartoon khawng bawlsak liangin, tua dan khawng va na tuakto kei inah Pasian hehpihna hang inah, tua sepna hang inah kisik sangin mi a kisam lopi a buai khakna teng bel hih teng pan zong thum nuam ngiat ing. Topan tua hang inah lungsim nuam mawh lai khawng om le zong maisak hen la. Ahi hang tua i sepna tungtawn inah a gah pen tua ciangah i cin en kik leng pen septak mahmah sa ing. Tua ciang mah suhkhia zong a maitangah ka cih hi. Tua kum a nong huh lai le tu laitaka na sen pen en kik lecin, tua zong khat in pa limlim ding hi. Pasian gam a ding nasepna pen mihau milian khat ahi zong kuakua a ding zo ding na om ua, Pasian nasep a buai khawng na mu le pen amau huh dan kingaihsun kei la, kiu khat a pang lecin sum het lo ding hi teh cin mah su bang, tha va pia kei inah bang cia lungdam koh sangsak inah ama kiang bangah deihtaka kigen thei zel inah septak mahmah ei cih tua teng gen ning ei. Sawt, sau de da zia nei Pu Tuang, lungdam ei. Ok, lungdam peuhmah ei. Tua leh nang hih dana investment cih ciang a sum bek hi lo a, maizumna i zong mate nang le nang Pasian hong haltakna lamin bel ken zong la zaw maw, nang thanemna lamah hong laksak lo na khat peuh kei zong ka sinkhak tam ahi hang, picin theih nading le lungduai theih nading le kha lam taksa lamah i picin nading i hiam semsem nading a Pasian hong haltakna hi. Ahi zong tu ciangin a dena kong kei dang a khai ci tuh pa hi het lo in a ken ka na muhsak ciang tua na kihona teng uh le nang tua zah ta a pisat in a na sapna teng hangin a dena i cih mah bang a Chitsan Mawng pen ei up ngam loh. Nidang lawmte genna na kei bang zong Zangkong ka tun cil khong, 98 pan, 2000 pan Zangkong sungah bual in a, Chitsan Mawngte pen amau i hall sungah a tum uh entertainment te a ki-en lo bang hi lo ci mai ni maw. I en nop leh kum khat a Kawlte i tuibuah pawi ta cian khawng tak ciangah IC te tumna a ki-en lo khat hi na. Tun sap kul lo lo in a, a sam bangbang kiangah va pai in va tum in a, nang i lunggulh dan mah tawh naupangte khawng tawh tum khawm in a, a hua ban a tanu amah bek lo a tanu tawh a zi nangawn tawh hi na, i minam puante hong silhsak te hi na. Tua ciang a mi in a, DS Lalpui in a hih banga khaici tuh hang hi a kicih a dang tungah credit hong kipiak lo hang. Tua mah in a Chitsan Mawngte peuhmah Zomite sungah hih zah hong kibual het lo, dena ka cih tak hong kibual le zong EBC pawlpi teng lian a, a lo thei lo a pai bek in tua le ka hingte le a sam dawmdawmte ci ni. Tua ciang a nang tungah lungdam hong kikoh sese lo hang. Tua na buaina zah teng pen nang a neipa neih ciang nang bangci Kawlte pau le piti na hiam cih tomcik nong dawng thei a. Aw, piti mahmah ci ding hiam aw, Pasian a pen lungdam lungdam cihcih dih mai. Hih sem kha kai ciang cia kiphatsakna le kihihsakna lam sangin ah, aw Topa, midang in zong sem thei gegu pen kei hih teng tuak kawm a nong sepsak khak pen lungdam ei cih i lungdamna hin, kei bang kum 9 sung i ci ka et kikte Pasian a dinga cing lo pipi a Pasian hong sapna zui lemlem in khat veivei te lungkia lua kap ngeungeu puan kawm khawngah tua lai bang pen ka lawmnu'n thang pia kei leh ka puan koihna kawm vuah puanza kikhuh a vak nawn vet lo ding cih nangawn pen ka lungsimah om liang e. In ka khitui bang luang ngeungeu cihna ding om lo, a mun la senpi lo, a sumvai la senpi lo, vai teng khempeuh hi cia, bel sung khat ah hi cia kineng cip banga pressure tawh om in ah lametna ding om vet lo. In Pasian in tua laitak Reverend Doctor Gin Khan Khual ahi zong ka pa ahi zong in ah hong dinpih ding tuate ka sungpa amau teng i maitang bang tawh sum le pai kisam dang tuamtuamte bang va pai in va tawi in ah, Pasian in kum nih khitte bang lohsak in. Hih ci ka et kik ciang, ka innkuanpih Topan tua hun ma ka innkuanpih ding nangawn le ka nu ka pa ding le lawm le gual ding pen, tua hun ah hong panpih ding pen, hong dinpih ding pen a na koih dan pen ka et kik takte Topa tungah ka lungdam mahmah le. Tu ciangin ah Ni Neu tungah zong, Ni Neu Suih Lun bang, online pan a gen hi mai ni in ah. Ken bang ciam ama mai a zong ci ngiat ing ei. Ken a min dai sin nang a Messi ci ei Ni Neu ci kai ve. In ah bang bang ahi zong, tua ma pen amah Sia Citte tawh kitheihna om le bel thu khat in cin. Tua tungtawn pan a amah bang, tua laitakin ahi zong tu dong mah, Sudawte ahi zong, nupi nia khat ahi nak le man bel, itna nei ngiat, veina nei ngiat in, a itna thaman in zong Pasian thupha pia in cin. Tua tungtawn bang ei bel senpi het loin amah bang pen Mangtawng tawh, lawm Mangtawng tawh ma bang tua tungin a deihtakin ah, va huh thei, hong huh thei in ah, ei buai kawmkal ah amau hong huhna hangin ah zong ei pen ka lungdam mahmah in tua lai bang zong. Tua tungtawn amau zong tuni dong senpi to suak in ah, khat veiveite bang, ka et kik ciangin ah Ni Neu bang pen Topan kong a honsaknate thupha pia in ah, ei itna a neihna pen lungdampih mahmah le, lawhcinna pen itna sungah om ngiat hang hi ei cih zong tel kawm in ah, lawm Mangtawng zong tua sawng khawng, sawng company khawng bang nei to in ah, tua dan hong om toh tak ciang angtanna hih teng panin ah, angtan mahmahna pulak phapha nuam ang ei. In ah a tamzaw in ah a We Love Zomi Media pan kong gen nop a, khaici tuh tak ciang baih lo maw, mi in zong a timat hong piuh sese lo. Ahi in ah, kei mimal in zong bel kei tuni bel kei, a host bek hi in ah, a thu a met in ah a sum a kisum den pian ei mi sungah na i sep ciang maw, ci le sa pan. Ahi zongin ah, kuaman in ah nang sepsa tua ciang tung hi hong kicih sese lo hang. Ei a khaici tuhte pen nak lungdam mahmah. Tua zah khat in ah Pasian in zong, tua dan in ah, aman ei ama nuntak, ama hong deihsak bang, thu zui, ama thu zui i nuntak tak ciangin ah, a dang i zi i ta san a Pasian ei hong bawlpa nan lungdam zaw den. Tua in ah kei muhna panin ah, minam vai panin ah, kuate hoih hi deidan ni cih ahi lo hang, nidang in ah, U Chit San Maung, Sia Chit San Maung ten zong, hihte pen Chin hi, Chin hi ci a hong khat pen, ei Chin zong a ut lo hi tua lo in ah, i hihna, i generic name ngiat Zomi i hihna pen, tu nung deuh a hong zin bang ah, ka khelh kei leh za lakah, 92, 93% tang bang ei Zomi pawlpi tengah teektang mahmah i muh tak ciangin ah, bangci dia, i hihna tawh hong thei pah. Nidang a Chin hong cite in ah Zomi ci a hong thei, hilh kul lo mate. Tua ciang i Pasian updan le tua teng pen khaici a vawh khat na om in ah, tua khaici vawhte pen ei i leitung nuntakna zong ei le in ah Zomite sungah credit kipia thei le hang, tua pen a vawhta dingin zong sum le pai hi kei zong ah kampau mawhpau tawh hih banah media panin ah, Sia DS Lalpu zong a ngai le mailam a ngai lai dingte tawh hih We Love Zomi panin ah, na khaici vawhnate pen nang le nang musician le artist khat in hong kiciapteh lo hangin ah Zomite sungah new generation te ading na khualna le na deihsakna pen i kilang ahih lam ken, tua hun ciangciang in ah personal i kitheihna i kihona om lo hangin ah na thei kha ing cih tua, kong angtanpihna le kong lungdampihna hong pulak nuam ing ah. Kawlgam vai, music vai tawh kisai in ah tua tengah khawl ni in ah tu in ah hih Kawlgam lo Go Harvest Ministry tawh, gam tuamtuam ah India i zong gam dangte ah, camp crusade na bawlna mun uh om na cih tua. Om mah ei, Pu Thomas, camp lian, crusade lian bel New Zealand ahi zong Brazil tua ciangin ah, India maw. Om in cin tua lo, a tuamtuam hih kikhopna teaching pai lamah ahi zong a tuamtuam phakna in ah hi le bel gam 42 bangah Go Harvest min tawh tua dan in ahi zong YWAM min tawh kalsuang khin ta ung cih tua teng gen thei ning ei. In, Harvest Festival pi in bel tu lai tu tadih pen gam li gam nga tang bekah i pan maw. In Pasian thupha hong pia, hong kalsuanpih a, hong thukimpih leh mailamah Thailand khawng ahi zong gam tuamtuamah tua dan a kalsuan toh ding zong thungetna hi. Tua le, ci le sa, ki naupang thudot ci diam ei ke ci le sa vai tawh kidong. Hih dan in ah na bawl tak ciangin ah nang Kawlkam le Mikang kam tawh, ei kam tawh bang tua language bangzah bang tawh Pasian thu tangko thei? Mikang le ei a bel a nuam pen suak, Kawlkam bel i zat lo zong sawt in, lawm le gual tawh kizopna le thugenna pen na kibang het kei in ah. Tua pen Pasian thu i gen ciang a nuam het lo gaihgaih sim khat hong om in. 2017 kum bel crusade Lasu ah, tong Myolam hi lo. Mimiu ah kal khat dektak tentan pian nitak a thu gen in tua bel bang teng ah i tam maw ka gen cin kei dong ngaihsunsun kik ing. A hiang Topa na gah ang musak in ah tuni dong tua ka gen Gorkha family bang tuni dong pawlpi khat in deihtak in ah Topa in dinpih to in ah, siamna sangin ah Pasian hong ompihna i zaw in ah tu ciangciang bel Mangpau, Eipau, Kawlpau tua teng thum bel nuamsa mahmah ing cih maw. In tua sungah Mangpau le Eipau ma nuam pen in teh. A tamzaw, kum sim phial ka khialh kei leh New Delhi ah bel crusade bawl bel online pan na hong na theihpih ci ni. In ah tukum in ah a thak in ah Aizawl ah na va bawlna te, bangci dia organize dan le smart peuhmah in ah manat khawng ka panna hi pen tua vai dong kong dot kawm mah in ah hia tu laitak a Mizote politic kikhel nading translation maw, om nading in ah, prophet na ngah dan le, a nong gen zom suang nop le la ken kong dot kik mah in ah tua kawm mah in ah tua tu laitak a, Chief Minister pa in ah tua thu na prophet hong theih dan, tua pa tawh na kimuh dan, golden opportunity ci ding hiam, Chief Minister khat nidang in ah hiah thungaite zong ah hong telsak nop in ah nidang in ah Mizo gam ah ei mite pen sum thalawh le vanzuak singtang vak a kipai in ah tua munte ah Paite ho maimai ci in ah sum thalawh ngiat a hong muh tak ciang a en i minam kibang i ci hang in ah hong nak neu muh mahmah state hi in ah ahi zong tua kawmkal pan hong nak neu muh mahmahte kumpipa le a tam uh a kilumlet na dia hiah Evan D.S. Lalpu in ah prophet na ngah in ah tua kumpi lui le kumpi thak a kikhek ma na mu in tua pen, hun hong kikhek in ah kumpi hong kikhek tak ciang tua kumpipa in ah Esther kumpite vai zazen in ah kumpinu vai zazen in ah, tua bang sung teng ah amah nunga zong va kimu thei, a pate tawh zong kimu thei, ama team teng tawh, Go Harvest team tawh kimu thei. Tua banah ka khialh kei leh, Aizawl Crusade ah zong tua Chief Minister pa mahmah in zong va kihel thei ciang tua teng khat, hong gen loh khak om khak le cia ken ka question hong sau pian hi in tua aman hong dawn theih bangbang in hong khil hen la hong dawng le ci. Hun hong pia nuam ngei Sia Lalpu. Lungdam ei, lungdam ei. Delhi ah pen 2021 kum pan Topan vision hong piakna tungtawn Alaska le Russia gam gige ah Eskimo minamte kiangah Topan Covid lai in ah kei, ni 15 sung khua phawk lo in ah siavuanten misi hong cih khit hi in ah tua khua phawk lo in ka om sung vangam khawng hell gam khawng bek vision mu in ah tua laitak tua Eskimo minamte mu citciat in ah Eskimo minamte i a tangthu teng uh le a tawnzia a culture teng uh Topan hong lakin vision ah tua bek tham lo a lau khat tua ka khua phawk lo sung hong pia in ah tua lau pen tua teng tawh Eskimo ah lawmte Sia Khai tawh ka kithuahpih mahmah khat hi in ah tua pa tawh ka paitak uh ciang tua la ka sak a ka gen leh tua Eskimo te a press ding amau pen animism hi in ah amau pen, a nungtana khempeuh in ah, spirit nuntakna kha nei hi ci in ah amau tua pen, a nungta khat ahi nang le amau tua pen a hopih pawl uh in ah a um khol lo uh ahi hang tua teng ka gen tak ciang hih pen nang hih teng sang a lianzaw khat in hong hilh lo in mu thei lo ding naite lamdang mah ei ci in ah Jesu Gumpa pa sang lian cihna om loh hang thungetsaknate zong hong letkhan in ah tua kawm in ah, Alaska ka om laitak un ah Topan Delhi hong musak in Delhi vision hong pia kik in tua tungtawn in ah siate khat connect in ah tua tungtawn pan Delhi pen 2021 pan in ah tua laitak Delhi ah Covid nasia mahmah lai ci ding hiam aw. Mask bang pen mandate, mandatory hi lai in ah, mask pen kithuah hamtang. Tua ciangin ah mipi kaihkhop pen 200 kan a kingah lo hi in ah. Delhi a sia teng zong lungkham mahmah bang cih ding nang a pen lian pen ven tua dan piang thei lo ding man ciang. Hi lo, hi lo, i veng kim ah tua dan, tua dan a kitat nading ci. Amau pen ko zat ngeingei tua dan hi ven ci. Ei inn sung limlim piang lo ding tua dan a ei deih dan pen outdoor le ding tua dan Topan hong sawl hi ci. Tua dan ziaizuai pen laiphi laitak tawh piang lo ding hi baw ci. Piang ding hi Topa tawh le cin. Tua teng tawh mun zong in ah hih teng kipsak ni ei ci in ah Delhi a Zomi khempeuh biakna kidei dan om lo. Updan sandan a vekpi a gawmkhawm in ah tua teng ah Delhi a pawlpi a om giat hi ci in ah tua laitak in ah tua teng tawh khatveina va bawlkhawm in ah tua teng tawh a tung in ah hamsa mahmah ci mai leng tua laitak Delhi Zomite sungah zong member khan ding kidemnopna na nasia mahmah in ah khat le khat pen amau pen a kisiai lo napi in a yang kiho nuam maphat lo ai kia, kingai pakpak lo ci ding hiam aw, gensiatna ai kia in ah a man lian hi in tua laitak lian in ah Topa'n hong puak kha in ah sia teng tawh kikumin thu ngen khawm in ah sia teng tawh khut kilen in din to takteh ei mi teng khempeuh Topa'n hong gawm kik in Delhi ah Zomite, Delhi ah te pen Delhi a kici nak leh it ngaungauna hong pia ka sungah Topa'n ka pai tung bel kei lah Covid damkang 2020 a si dektak hi in ah, Delhi khua lian banah tua ei mite omna kim Hasdal le Vikaspuri kuam pen i tun ciang a huih limlim pen uih heuhau. Tua ciah thokang tam cih tak a tamin, mi la tam lai ciah vui khu pen dil hal i mai. Bang cih mawk ning Topa hih munah kei nong puak ci-in ah nak zo vet lo. Nak lemlem a pai kawm in ah tua teng tawh kipan to in Topa nong gualzawhpih in a nitak tawpna bang siate ngawng kikawi in ah khitui bang om kei in kikap kei in Topa maipha kizong in tua lawhcinna Topa nong musak. Tua tungtawn in ah, tua kum zong naupangte, Zomi naupangte mah puanlum pen tua tung in ah 350 kihawm cih bang. Tua dan in ah hih theih bangbang in ah Topa nong sawlna tungtawn in sem to in ah 2022 kum November kha ka bawl laitak in ah Topa'n zanin ka mang in ah November 17 ni hi ci ngel ing in ah tua laitak pen ka mang a Aizawl khua Topa'n mang khat hong mansak, tua ka mang a pen naupang, naungekte ngawng kitum tam ziahziah. Tua pen a ngawng uh pen i ciah lu pen kikhuk in ah tua pen a ngawng pan a i ah tui sisan, sisan a luang pen, tua sisan luang pen tui dan a luang in Aizawl khua pen i ciah tua sisante na i ciah tum mang in ah tua sisante pen sung pan a kikona om ziahziah. Tua tawh khang lo in ah, oh, Aizawl lamdang sa mei ci in ah tua teng tawh lamdang sa pian. Tua leh January kha 14 ni maw, a ni lian, date lian na khat en kik ni in ah cian nun ken January kha 2023 ciang a khatvei Aizawl ci leuleu in ah tua ka mang a mi khangno group thum khawng in a deihtak a Pasian phat in a deihta lam in diang in Pasian a phatphat uh leh tua phat laitak vua van pan a kang piupiu khat i ciang kipei in a Aizawl khua pen i cia kap in tua kang, tua kap kawm a i cia Aizawl khua pen i cia gol semsem i cia lian semsem in tua kang pen Aizawl khua pan in a Mizo gam ah, Mizo gam pan India gam ah, India gam pan in a i cia gam beng teng i cia tua kang pen mei in a ni a liahkhak ciang a tua mei a kikhin ciang a ni vang pen a mei a kikhin khiat ciang a ni a vak dandan dan mah in a tua khuavak in pen i cia kikhin denden, kikhin denden in a kei zong lamdang sa lua, tua teng tawh khang lo leuleu. A tun a nih veina Aizawl ci. Ci nading thei lo. Tua teng tawh, oh, lamdang sa mei ci in a ka notebook ah, ka diary book ah at in a tua teng tawh ka iPad sungah zong ciamteh. Tua leh February kha ni 8 ni thusa tung ta in a 2023. Tua ni pen ka tanu birthday bawl in a, ka tanu tua ni kum 10 lian a cin ni hi in a. Tua ni kum 10 cinna birthday bawl khit teh nitak lum, ka lup khit teh ka mang a, ka tanu tua kum 10 a cing pen ka mang a, Aizawl pan pasal khat in a mopawi bawl ding, ka tanu tawh kiteng ding a hong dong dihdih lai zang. Tua leh heh lua, US kumpi in zong a law zong pia lo ding, phal lo ding, ken zong phal lo. Piang ngei lo ding hi, kum 10 le nang picing khat pen kiteng ding cih pen hi thei ngei kei, gen vet ken. Kong vuak man tai hi ci ka mang bang a pen hang kei in a, hi ci ka khut bang pen tum sensen liang a, ka mang a hang in a ka ha bang gawi kei. Heh lua, tua teng tawh khang lo. Khang lo i nai lo, tua ma ka heh luat khit ciang tua pan bang ci hiam cih leh, tua hi leh tua kiteng ding cih pen Pasian deihna hi leh e leh, ng ci a ka mang a. Pasian deihna hi takin tua bel ci in a ka mang mai ciang a heh mahmah kim lai ci duai kik. Tua teng tawh zingsang teh lamdang sa lua, tun thum vei bang ci dan. Aizawl tawh kisai thum vei sitset mang man mawk vengin lamdang sa mei ci. Tua teng tawh i cia koih to in a, tua leh Sia Gen Pu tawh kiho in a, tua dan, tua dan mang vision pawlkhat nei vek a ci leh. Aizawl tawh kisai bel Sia Lal No tawh na kimai ngam, Sia Lal No na hopih veng ci-in Sia Lal No phone number hong pia in. Tua teh Sia Lal No Messenger pan hopih, Sia Lal No ka gen leh Sia Lal No in, hih dan vision te pen gol mahmah sa ing, thu ngen to ni ci. Tua teng leh leitung mun tuamtuam pan a naseppih pawlkhat, tu laitak a Pasian a zat mahmah, prophet lak ah zong, leitung a Pasian mizat lak ah khat hi in a, Sandy Jacob te pawl, Matthias te pawl, Daniel Kolenda te, tua teng tawh khatvei Zoom, Empower 21 ahi zong, tua teh every, GEA ci in a, Global Evangelist Alliance ci in a, leitung bup Evangelist Alliance te kipawlna, tua Zoom group khat om in a, tua sungah India gam tawh kisai tua dan vision Topa in hong pian tua dan tua dan hi ci ka gen leh, ka thungetpih uh tua prophet nei nu Sandy Jacob in ah thungetpih in ah tua dan tua dan ci in ah aman hong gen in ah tua a prophet ah tua na mang pen hih dan in ah Topa in hong lak ci in ah, hih na mang pen generation thak ngiat khat Topa in tua na mang matna mun ah a phual ngiat ah koih nuam hi. Tuate nang ngiat pen physically na pai inla tua teng panin ah thu ngen in kalsuang in ci in ah, tua teng tawh tua ka meeting vuah hong genna teng khempeuh Sia Lalno tawh kiho in ah tua committee ding ah aman zong Mizo lam a a muan zaw deuh teng phone number hong pian tua teng tawh tua ken ka mang ka vision teng gen. Tua teng le tua thunget lawhcing Sandy Jacob i hong gen teng tawh gen in ah, Topa in ah hih ka mang tungtawn in ah a sawt lo in ah Mizo gam ah kumpi thak, huih nunna thak, hih a thak ngiat revolution pi khat pen, transformation khat pen, transformation and reformation khat pen Mizo gam ah hong tungsak ding hi. Tua pen mu ngiat ing, feel ngiat ing, Topa in pai in hong ci ahih manin ah tua pen physically in ah Aizawl ah kong pai kul hi ci ka, tua ka gen tak ciang tua le hong welcome ung ei ci in ah, tua teng ah 2023 November va pai. Tua ka tun ni uh a zing ciang tua ka gen dan vua a lamdang mahmah Pu Lal Duh Om a te amau na cing lian. Amau cin ni tawh kitung lian a, tua le tua amau cin ni ko kikumkhawm in thu ngen in ah tua teng ken gen in ah, Pasian in ah thukim a hih Topa hong gente a man takpi le a sawt lo in ah hih CM thak pa tawh Topa in hong kimusak ding hi ci-in gen ngiat ing tua meeting pihte kiangah zong. Ahi hang hih pen ei approach hi lo ding, Topa nasepna tawh Pasian timing ahih leh ci-in. Tua le CM pa Pu Lal Duh Om a hong khantoh takteh February 20 ni, 2024 pen Mizo gam bup National Day of Prayer ci-in ah Assam Rifle te i bawlung kuan ah amah mah i pipuan silh in ah Mizo gam bup le Aizawl ahi zongin a dam nadingin ah thungetna nei in ah tua a thungetna pian nadingin ah committee host, a semte committee host tak ah khat hi. Ka lawmpa i a nu pen tua lakah na kihel kha in ah, ka lawmpa in tua ka gen Zoom video ah ka gen teng khempeuh pen a koih pen na lak in ah tua a nu in zong tua video file na kem kha in ah, tua tungtawn in ah tua thunget khit uh ciang a man khit ciang a dinner nei uh in ah, tua dinner ah tua ka lawmpa nu in Pu Lal Duh Om a pen tua video na lak a patna. Tua lak tak ciang Pu Lal Duh Om ah hih pa pen hong pai kik ciang theisak ung, mu nuam ing hong cih takteh, CM in ah nang pen hong pai kik ciang mu nuam hun na pia zo diang ci uh ahi ve. Kei hong themkhat thu ngen phot ni ngei cih khat ka lungsim ah om in ahi hang a dente, aw, mu thei mah ni ngei cih khat maw, kizawhna khat ngah pah ci ni. In tua teng tawh appointment tua a lem theih ding kithuza to in ah tua teng pan va kimu in ah tua nungah Aizawl a i bawl tua vision vai Pasian hong sawl teng ka gen leh aman video ah zong news kong ah zong LPS te bang kiangah na gensak pa in ah, Go Harvest Festival in ah, Go Harvest Ministry in ah tua dan ah Aizawl Harvest Festival pen hong bawl nopna pen CM pa tungah a genna teuh le CM pan pen thukimpih bek tham lo, kei ngiat zong kong kihel ding ci-in a gen hi ci-in a, amah thukimpihna pen aman ko hih kul lo, LPS ang cawng nge ziau pah. Tua le November kha ciang sem ni ei ci-in a, tua le 2024 November kha ciang a bawl ding a thukim in a, tua tua thu ngen to. In a lamdang takin a November kha ciang Topa in hong lawhcinna hong pia in a, Mizo gam bup a tu laitak a Pasian mizat a sudaw teng Topa in hong kaikhawmsak in. Tua ciangin a Pu Lal Duh Om a nitak nih lian hong pai in a, tua ciang a lamdang mahmah gen uh bang hiam cih leh, Mizo gam a Pasian thu a tun zawh pen kum 130 hi ta in a, tu ciangciang Tuiphum in a bawl leh Tuiphum a suak, Presbyterian a bawl leh Presbyterian te a suak in, Presbyterian ta leh Tuiphum in ta leh Salvation Army ahi zongin, Assembly of God ahi zongin, Aizawl lian bangah kigawm khawm a pawi bawl khop pen khatvei zong om nai lo ci. Tua pen first time in history ci-in amau zong lamdang a sak mahmah. Hi in a state tung bangah Presbyterian pan ahi zong, Tuiphum pan ahi zong, Salvation Army pan a bawk tuamtuam deuh tawh bang tukhawm zihziah in a tua pen lamdang sa mahmah in a Pasian in gualzawhna hong piakna kimu thei ei. Lungdam mahmah ei Pu Thomas. Ok, lungdam ei. Hih tengah bang dena ka cih takin a, a lamdangpi khat, prophet muhna tungtawn a prophet pihte mah in a khiatna na gen. Tua tungtawn in a, kumpipa, tua kumpi thakpa kiangah a nute in a na tun cih khawng pen dena i cih mah Lai Siangtho sungah Esther kumpinu tangthu tawh hong kibang peuhmah maw. Hi na dena ka cih teng tun Mizo gam bang zong tulaitak Kawlgam khua hong siat tak cianga a diakdiak ei Chin State sung pana a khanglamte hi ta leh, a lailam hi ta leh, saklam hi ta leh, a nisuah nitumna belh pena kinei na. A diakdiak i va belh tak ciang galtai zong na tua ciang hiamtawite na. A tua bangin a phualpi in a headquarter an khat cimawh tun na i va neih tak ciang na a diakin i sanggam lamte zong amau R pronunciation a zang lamte zong a favor na ngah zo, a kumpi lui ciangciang hi leh. Tua ciang ei lamte i va pai leh ei pen sum thalawh ciang va kihi na. Tua bang kawmkal lak panin a hi bana kum, hi Mizo gam, i sanggam Mizote i politic gam le minam vai kikhelna sungah Pasian ei Zomite khat hong zat sese. Tua ciang hong zat bek hi lo in a, a crusade zong nitak nih, a kumpipa mahmah zong va kihel. Tua lo in a, amah tawh mailamah i minamte galtaite bang ading ahi zong khat peuhpeuh nang bang, Pasian in tua a beisa zong, thu prophet pana mangmuhna pana hong lak ahih ciangin ah Mizo gam i cih zong, Sialkal tang cihna hi a, Teikhang, Kawlbem lam ahi zong, Mimbung lam, tua khit ciangin ah Kawlnu, tua lam tengah ei mi zong tampi tak na om. Bek tham lo galtai la tampi tak na om, Tonsim khawng ah zong. Tua dan om ahih tak ciang mailamah hih i mipihte galtaite zong tua bangin ah Mizo kumpi, mi va mai ni cih pah ahi lo hangin ah phattuam nadingin ah kisam in ah, Mizo kumpipa pen nang pen na hihna khat, Pasian nasem na hihna khat hong theih ciang, a kisapna om na hih Zomite adingin ah Mizo kumpipa tungah khat peuhpeuh vai khat peuhpeuh om leh Esther kumpinu danin ah, Kawlte kam kawm leng tandaman maw, palai tangin ah va huhna khat ngen ding ahi zong ka mite hong tua ci sakin ei nam khat hiang ci bang in ah ahi ding leh hih Pasian hong lamlah tungtawnin ah, nang na kingap hiam, amah tawh na personal, na mimal kimaingapna tua sung tungtawnin ah bangci bang nang le nang in ah confident na hi na hiam cih khat, hong gen thei dia. Khatna Pasian i nasep ahih manin ah Topa in hun cing a cih lai sia bel, kongkhak kihong in teh cih gen ngam ing maw. Pasian i kongkhak hong honsak ahih manin kuaman khak zo lo ding hi cih kei bang, gen nuam ing. Pasian in kongkhak hong hon tak teh ama maipha ngahsak in, tua ama maipha ngahna pen mite maipha ngahna hong suaksak in ah, lamdang mahmah, ei bang, ei lel tak ci ning e maw, Pasian hong ompih tak teh, tua dan a maipha nget amah bang a mai hong tai in ah bang hiam ci in ah kiho khawm thei in, lawm khangual khat kiho dan mah i gei khua tu in ah hun zatna bang ah, tu khawm in tua dan a kiho hithiat in, tun nong pai uh lungdam ei, bangci breakfast khawng bangci ne khawm man diam cih khawng ahi zong tua dan kiho in tua teh, nang i Go Harvest min tawh na mite i tengah office khawng ahi zong a tuamtuam na nei uh om leh tua pen anytime in ah thu khat peuhpeuh nong gen nop om leh tua pen mi hong sawl thei hi teh. Go Harvest ahi leh DS Lalpua cih hong om leh pen ken zong na pi san ding hing. Hih pen ka kammal hi hen hong ci in ah tua pen nitak tawpna bang khut kilen in ah tua tawh kinusia in ah tua ciangin ah, ka lungsim ah hong suak mahmah leh tu tunga ka paipih uh lawm Mikangte khat in ah vision khat hong mu in ah amah zong tu laitak bel a vekpi in ah details in ah gen ding bel, early so, bang ci solo lai tam maw bel thei lo in ah details len bel pulak thei kei ning in. Siam in zong, a khuan hong pia in ah mailamah Topan sum le pai bang hong sik ai leh Tonsim khawng ai zong a lem khat bangah Go Harvest in nuai ah health system khat bang pen i mipihte khualna tua bang, sikhan neu khat ai zong clinic ai zong a tuamtuam bang hong di leng pen a man, health department te, Minister of Health pen tawh, minute 15 tang kihosak in ah tua dan tua dan hi ci ka gen leh, aw, Kawlgam lam pan zong hong pai pawlkhat in zong tua dan a tuamtuam Lawngtlai lam hong ai zong tua dan in ah a kihongnate zong om hi. Tua dan na hih nop uh leh pen kiho to leng senpi ding hi cih siam tungtawn panin ah tua khawng zong gen. Tua ciangin ah, ei mahmah teng mah i na khatna in ah Manipur lamah en leng Lamka lam ai zong in ah Tonsim lam ai zong hi ni ei lam en le hang. I et tak ciangin ah mawtaw lampite pen, Tonsim lam khawng Champhai lam khawng hoih pianpian ta. A yang Lamka lam bang pen deihza hoih zo nai lo ahih ciangin ah tutung lawm Mikang pan ah vision muhna, hih tungtawn in ah Topan ah helicopter hong musak in helicopter, transportation khat bawl ding pen hong suak lo mahmah in tua pen a mu in hih dan mu ing ci in ah. Tua leh a vision teng hong gen leh tua ni lian a pen Mizo gam a a hau pente innkuan in a tapa uh pen Sanga kici in ah Pi Mary te tu laitak company pen India gambup ah 43 bang nei uh in cin tua Mizo te in ah dinner hong sam in ah inn tung uh that gukna khawng ka kahtoh khit uh teh amau omna hi in ah tua ka dinner nek kop uh lawmpa le a tapa kihoho pen amau tuma kum 7 lai a tua lawmpa vision muh pen ni khat ni ciang Topa in a sem ding mi hong puak ding ci-in Aizawl pan minute 25 paina mun khat leikhol in ah helicopter tung nading bawl inn zong a kisam teng an inn na lam khin uh. Tua a prophet piuh nu i laibu bang tua nu bang zong tun a laibu zong hong pia lai in ah a olin om le bang lakpak nuam liang ing. Tua nu i vision tungtawn a tua mun na lam uh. Tua pen lawmpa in kiho lopi a tua vai a man vision hong muh takteh ko tuma kum 7 lai na lam khin ung in ah anytime cin tun tua March kha ciang lawmpa zong tua vision tungtawn in ah va pai ding in ah a mun khawng va en ding in amah pen US galkap Air Force ah pension in ah galkap sungah helicopter khawng a hawl khin hi in hih vanleng hawl nading a kisam license teng pen a nei khin khat suak in ah man pen lawmpa in gen dikdek in ah a man tun research bawl khin in nunga bang vai teng kikum ding a North Carolina pan in ah hih tengah Tulsa hong pai in ah a tanute bang Hollywood a Amanda mi a sin pawl kha bang mahsuh kiang khawng va paipih in ah mahsuh lipstick te khawng amau zong hoih sa lua ci dan in tua dang khawng tawh i ci in ah kizom to in ah mailam ah Pasian hong thukimpih leh, Pasian hong thukimpih leh hi a hi pen a min hi nai lo maw. In Zomite a ding in ah transportation a nuam zaw ding helicopter service bang Aizawl pan in ah Lamka, Aizawl pan Tonsim bang pen kal teng in ah helicopter thum khawng maw nih khawng maw i ci in ah a kileh khawng nei zo le hang Mizo gam a le a kim a pam a kizopna pen nuam mahmah ding in tua pen ei khut sungah om le anytime in ah nasepna nuam mahmah ding cih vision a om kiukiau le Pasian hong lahte a tangtun in thu ngetpih vo cih tua teng gen to khawm vet ni ngei, lungdam ei. Ok, a tawpna lam i pai ma in ah a tawpna zom ding khat in ah hih bang in ah i sanggam lamte in ah biakna vai dong khat peuhpeuh social ei dong in ah a tuamtuam tawh i sanggam takpi hi napi in ah hih Mizo kumpite kiang khawng zong gentehna in ah ZRA Eastern Command te SAC tawh kipawl hi cih khawng thu a puak bang bawh amau lam ah media tawh na huzap zo leh Mizo kumpi luite, a government luite bang zong na humop zo zo i tak ciang a ei mite i bangbang i pau zong tuisung khangluite pau le tuisung kampau kibang a cih dan khat ah om in ah ahi zongin ah i thuaknate Pasian cingsa hiam? Hih USA bulphuh ZBCA zo partnership ding a Mizo gam a Baptist te tawh kizopna khat om. Tua dungzui mah in ah Mizo gam pan in ah makaite CSO pan ahi zongin ah makai tuamtuamte hong pai tak ciang nungkum in ah Chin community te sap hi napi in ah ZBCA makaite tawh kimu thei tua zom in ah ZIUSA makai zong tuamtuamte tawh kimu thei. Tua dungzui in ah nang tawh lak Pasian i hong prophet piakna tawh hih dan ah i kimuh theih tak ciang ah tu laitakin ah Mizo gam ah a teng a Cimnuai, Vontawi, Zosuan, Zotate ahi zongin ah a teng nai lo a galtai a omte ahi zongin ah lametna pen Pasian sep hi kei leh nidang in ah Mizo kumpi mai et zo lo a ei pen a pawgeih a thuak den pen hih ZBCA tungtawn hi ta leh nang Pasian in ah hong zatna tungtawn in ah a kumpipa mahmah tawh zong va kimu thei ta ciang CSO lam ah zong ZYP maw, YPA maw tua makai lak ah zong ei mite khawng zong na kihel kha in ah a lugol mahmah thum lak ah ei mi khat zong kihel in hiah USA gam ah hong pai cih bang om tak ciangin ah hih Mizo gam tawh kisai in ah nang hih galtai ah a va belte tung ta leh hua lam a Sialkal tangdung a tengte ta leh mailam ah Pasian in ah hih bang vision hong pia, hih bang hong sepsak ahih ciangin ah na lungmuang un cih dan khat, nang i na comfort nading khat mate galtai a omte zong Mizo kumpite tawh hih dan a Pasian lampi hong sialsak ahih tak ciangin ah ei hun ding hi i cih, i lawh, ei Pasian maitanna hong pia hangin ah mi va simmawh ni cih pah hi kei zenzen in ah ahi zongin ah nidang a i thuak sangin ah Kawlte pau le yaung ni tan ci ni maw, khuavak hong tang ding hi cih khat thapiak nopna na nei na. In Lai Siangtho sungah cih mah bangin ah vakhu le gulpi cih na gen in ah tua ciang i hihna i gen takteh i hihna i pomna hangin mi hihna khat pen va muh niam ding le va suksiat ding lungsim dan i neih het loh ding. Kei bang ka san dan ah bang ci a, Zomi i hihna Pasian hong bawl in ah tua Zomi i hihna pen i pomna hangin midang a heh le bel, tua a hehte bel amau thu hi hen. Tua i pomna hangin ah midang zong mudah lo ding. Tua mah bangin ah midangte in zong amau hihna a pomna hangin ei zong mudah lo ding cih bang ka san dan kawm in ah, tu laitak hua kuamah om ei mi a diakdiak in ah ei Zosuan tate maw taw, Zomite sungah thapiakna le ci ding a hup cih dan, ei lampang pan a tua dan hih zo ni cih dan hi kei in ah, Topa'n hih teng a sep bilbial a den a Pu Thomas in a gen tak ciangin ah, le i muh hih nung kum sung teng a thupiangte Reverend Doctor Pau Khan Khai bang tawh zong amau Mizo Days ah va pai in ah, amah bangin Mizo pau in ah speech bang va pia kha in ah, tua dan khawng zong mu to i ciang a, ei hi nasepna hi lo in Pasian kong honna khat pen a hun tung ta ahih manin ah, kuakua pen hih kikal bilbialte pen lungkham lo in ah, Pasian in kongkhak hong honsak le kuaman khak zo lo ahih manin i maban ding pen limci hi. Bang hang hiam cih leh Topa'n mi khat bek tham lo, a bawl khat pen ngimna nei a bawl hi in, tua a bawl khit teng lakah mi pen manpha sa penpen le hoih penpen hi ci a bawl in, tua mihing khat limlim leitungah Pasian geelna tawh a pian khit teh minam hihna zong Pasian in a bawl hi in ah, tua i pau, tua ka pau a tel teng khempeuh le tua hi hihna a pom thei teng in ah, tua pen Pasian hong bawl ahih manin ah, hih pen mangthang lo ding a, tua i moment khat Pasian minthan nading khatna i sawm ngei mah bangin ah Pasian mission mind pen ei mite nei ngiat ding, Pasian kha mangthang tampi tak Pasian kiang a tun ding pen khatna hi hen la, nihna Pasian hong bawlna pen limtak kempit dingin i khangsawnte in a theih nading le Topa'n hong bawlna self determination te ahi zongin, hih i identity te ahi zongin a tuamtuamte, hih i lungsim ah i thungetnate a tuamtuam i ettoh tak ciangin ah, tuate ah lungnuam takin ah i om theih nadingin ah Pasian sungah lungmuang ni. Topa muang in ah om peuh leng Pasian in ah a hoih pen hong kalsuanpih dingin i gelgel maw taw a kigengen, ei le ei kalsuanna i cihte zong a tuamtuam i sunmangte pen Topa'n ama zia tawh hong tonpih ding a, a hun hong cing ding a, lungnuam takin ah ni khat ni ciang Topa nasepna i mu ding hi cih gen ngam ing ei, lungdam ei. Tua le tua ka last question pen, nang Pasian nasem khat, evangelist khat na hihna tawh nong dawn zawh kei le zong tua pen phamawh lo maw. Ahi zongin ah nong dawn nop le tua Mizoram te Chief Minister pa in ah Indiana Chin community ten a sap lai in ah City Hall ah dotna question and answer ah, tuate a dawnna khat tawh nang zong comment hong pia la, tua tawh kong dotna teng mansak ni in ah, tua lo nang vaikhak nopna neih le bel mipi tung, tu nitak pen nang chief guest in ah i ciang hun limit lo ci ni in ah, tua tengah a man zong, tua Chief Minister pa zong kei zong Mizo pau lian pen 100% ka siam lo hang in ah tampi tak mah thei ka hih ciangin ah, ahi hih Chief Minister pa pen mi mawkmawk lo le lai pil lai siam khat ahihnate pen a thugente pen reference tawh kua in tua laibu ah bang university ah kua professor in at cih tawh hong thauh lianlian in ah kician mahmah le mipil le Chief Minister a thak khat tua dingah zong nang Pasian prophet hong pia ci ni a lungdam hangin ah tua ka na ngaihna tungtawn in ah a man pen bangbang hi le ei pen Zo hi a, i Chinte Kuki cihte pen bel given name hi, mi hong piak hi in ah, tuate pen Mikangte British te hi in ah, hong piak hi in ah, i hihna i generic pen Zo hi, Mizo hi in ah, Mizote zong nidang in ah 1900 khawng a kipan a tua ban ah MNF, mada Mizo National Force ci maw tua, tua movement tawh a pai hi in ah, bangbang le 1986 tak ciangin ah independent tak hong ngah tak ciangin ah, a Mizo nidang a Lushai kici ci world record ah Lushai a kicite pen tun Mizo ci a leitungin a ciapteh ziau dan in ah, tua dan mi ei Kawlgam khawng le India lam khawng a te zong Paite a tuamtuam kawmkal ah i hihna taktak Mizo kumpipa in ah amau hihna tawh ne wa thin thin in ah maw, kuai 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 in ah hong lakkhia i ci a, hih ban mipil khat le Mizo gam a politic a a win na pan tua dan khat hong gen i ci a, nang zong tua dan khat in ah ei Kawlgam lam a te zong hih dan minam vai ah amau zong tua ci ci a i generic pen Zo hi in ah mihing i ciang Zomi i hihna pen pomhuai hi, pomhuai lo hi, ahih kei leh Pasian thu tawh zong den a cih takin ah Zomi i hihna sung pan ah nang khangno khat hih zah ta in ah Pasian achievement tampi tak hong piak mah bangin ah tuate pen minam dangte hong cih ciang DS Lalpu, Chisan Mawng ahih leh nidang a Chin hong cih pen Zomi hih lam kithei. Tua ciang ia Mizo Chief Minister pan zong koi ci ei tak ciang a Zomite pen Pasian hong siamsa given name hi lo a generic i min taktak i pu Zo panin a Cimnuai pan a piang teng pen i cihna pen angtanhuai hiam, angtanhuai lo hiam? Ama i comment tawh nang comment in, ai zong na nang Pasian nasem na hihna tawh mipite hong telkhialh hi a tuamtuam nang i confident na neih kei leh la, lem na sak kei leh la dang thu cin maw ka last question. Well, lungdam mahmah ei Pu Thomas, hih pen mimal i ngaihsutna hong dong na hih manin ah mimal i ngaihsutna ciang tawh hong gen dingin, tua hih manin ah hih mimal ngaihsutna tung ka pulak mah bangin online pan a ngente zong, ngen lai dingte zongin ah nang sandan muhdan tawh a kituak kei leh tua pen nang sandan muhdan hi ding a, tutung a khuaisen tawh kituak mah in ah hih pen mimal ngaihsutna kong dawng ding hi. Kei a nungta Pasian ka neu tung panin ah ka theih mah kipat, ka khua theih cil a kipat pen ka khua uh Saipi mual panin ah ka Zolai sin pen bang hiam cih leh minam pen Zomi hi. Ti Tedim pau eima pau hong kici, ti Teizang pau eima pau hong kicihpih lo hi. Tua dan mah in ah zong khang toto in ah ka zak det leh ka neu tung panin ah ka zak toto pen Zomi i hihna pen za toto, za toto. 95 kum panin ah ZBCM huang sungah om ka hih khat in ah ZBC pan ZBCM vaite khawng ahi zong ka hih theih tawp in ah thu kan in ah laibute khawng simin tua ciang tua mun ah a kihel Reverend Doctor Gin Khan Khualte maitang ngiat ah zong kidong in ah amau mai gen ngiatte ahi zongin tua dan ka sandan Pasian hong bawlna lungkim mahmah mi khat ka hihna pen tua tungtawn in ah a proof den leh Zomi in piangin Zomi a si ding ci a kician mahmah khat ka hihna tungtawn in ah Topa in hong bawlna ka lungkim mahmah a, tua hong bawlna Zosuan tate hihna pen i pu i pa pek panin i pu sawn dongah kician takah om in ah, ahi hang mi khat peuhpeuh i kim i pam a ten pen min a tuamtuam hong phuak nop uh leh amau thu hi hen. Ahi zong ei le ei i kicihna le i kisap nading bel ei hihna i tel gek uh pen tua pen en tel theih mahmah hi cih hong gen nuam ing. Tua ciangin ah example la hi a hoih mahmah khat tua ka sang vuah ka nau lai sang kah dingin ah Kawlpi pan Hawaii, YWAM University of the Nation ah sam in ah, tua le lawmteng sang naupang 700 kim in ah kei staff om khin in ah hong dong in ah ko kiciamnuh in ah a min bang hiam cin ko ka unau vua min nickname khat tek kiphuak kai ve vua. Tua le ka nau Tuangpi min pen Pukbul ci kai ve ken. A neu lai vua ka phuak hi in ah amau zong min nickname khat tek hong pia. Ama min pen Tuangpi hi in ah a yang Pukbul hi zenzen lo. A yang kuna hong tun tak ciang ken Pukbul ci a ka sap tak ciang a lawmte mi sang naupang le staff 700 bangin Pukbul ci a sam. Tua le Kawlgam outreach hong pai in ah tua le ka inn vua hong hawh in ah staff ten inn ah hong pai in tua le thu ngetsak thupha hong pia in ah tua le makai pan, "Lord, I bless Pukbul," ci e. Tua le ka innkuan vua ka nute si dektak a nui e. Bang ci hi na makai pa uh khat in Pukbul a cih thei mawk a hi a ci in ah a min taktak hilh ve vua ci ka nu zong nui pian la a den ciang a thunget khit teh a kua hilh na hi vua ci in ah ko lal in tua lai hong pai lai vua tua dan hong sapna pan hong na khat to hi in ah tun lawmteng khempeuh kuna hong za kha teng thei kha tengin Pukbul ci in hong sam ci. Ka nau Tuang in tua bel na min phuah lakah kician sa ngei, tam in hong sam sa ngei ci in ah hong kisapna mi tam in a zakna tungtawn ah mi tam in hong cihna i sanna le a hiang ei taktak i min taktak pen a om na om den ei leitungah. I hihna taktak le mi hong cihna khat na om. Leitungah pen thu nih ta om den. Tun a hoih ahi zong a sia ahi zong tua ciang minam vai ahi zong Pasian thu ahi zong na khat peuhpeuh pen ahi takpi le ahi lo deuh khat om e. Bang hang hiam cih leh hih leitung pen Satan an gam hi in, Satan in pen a bawl den pen bang hiam cih leh counterfeit hi den e, ama pen a tuh bawl den Satan in. Tua hi ciangah Zomi sin a om le Zomi tuh zong a om theihna. Tua ciang a tuamtuam minam vai gen hi in ah tua ciangah Pasian thu um a sin a om le zong a tuh zong pawlkhat na om ding na hi. Tua pen Satan gam ahihna counterfeit hi in ah tu laitakin ah hong en khempeuh hong en lai dingte tua ka pau na tel a Zosuan Zonatrak i hihna pen na san thei a na sang thei kei zongin ah hih in pen hong prove mahmah cih leh Pu Lal Duh Om a pen mipil bek tham lo le piangthak mahmah khat in Pasian i a bawlna tungtawn ah a kiciamteh nuam le a lungkim mi khat, mi kician khat le mi thupi mahmah makai hoih ahihna tungtawnin Indianapolis ah a mengkhawn bangah zong a proof footnote kician lo mahmah resource pen tawlawm pan proof lianlian in ah thu mawk gen loin tua kum in ah tua zah den a Pu Moses, Pu Thomas i a gen dan mah in ah Tua dan a prove theih takteh lawmte pau nading om lo, ahi hang thudong tei dotna tawh kileh la lo liang ahih manin ah tua a mengkhawn, tua a thugen a speech hanga bang pen amah bang a mi tampi takin a gensia, a Mizo sungah zong pawlkhat in hi lawmlawm tua dan a pulak a ci om tua ciang a Mizo dekdek a hua lam tua ma a langkai deuh a tua lam a za nuam khol lo pawlkhat in zong a YouTube khawmah pan speech tuamtuam tua teng video khat bawl in tua teng deihtakah a ko dikdek a, a tawpna amah ang gen ngiat hi inah gamvengte nangawn in zong gamgi a kek nuam mipa hi ci inah attacking bawl inah taya soih ding bang nangawn a tun liang uh hi inah, ahi zong amah bang lau vet lo inah Pasian hong bawlna hi, Zo suan tate iang, Zo nahtrakte iang ci inah aman bang a thugen kawmin i zaksa mah rena tua dan a khum mah bangin tuni inah kei zong ka dinpih pen Zo suan tate hiang, Pu Zo Suan hiang, Zo le mi gawm takte Zomi hiang a, tua pen Pasian hong bawl hi a, hih pen i deih a i deih kei zong a deih lote zong nang i mimal suahtakna hi lel inah, hih kei zong mimal suahtakna tungtawnin hih pen ka dinpihna hi cih tua teng gen thei ning ei. Lungdam ei, Pu Thomas. Lungdam ei le, a za ngai khempeuh le mailam a ngaihsak dingten zong tuni inah ei Zomi sungah ei le ei kineu muh luatnate maw, nungzui hiam cihte le tualniam lungsim i painate kia kipan inah tuni inah hiah i sanggampa Sia Evan DS Lalpu inah Mizote kumpite nangawn tawh zong Pasian a hong lapsangsak. Tua ciang Kawlgam a music siam minthang mahmah nidang kum khat khat vei sumpi a zong a en zo lote pen hih USA gamah pawlpi lian pawlpi neu ci lo inn nangawn ah la siam e siam kei e ci hi lo inah hong bawlsak aw ci le kiniamkhiat takah ei Zomite mah hong kibawl inah i Zo puante mah hong silhsak inah hih bangin a khaici a na tuh. Tua ciang Kawlgam ah zong nidang inah Mikangte hong pai ding a haksa mahmah pen a man a za lomlom a hong pai nidang na bawl inah Zomite Pasian hong laptohna pen tuni inah a thu a kigen uh hiah i mitmuh inah a tapa pen mailam ah zong Topan hong zatsak hen la, minam vai zong Pasian nasep kawm mah inah huh theih bangbang a We Love Zomi Media hi ta le a tuamtuamte ah nung Zomi khawmpi khawng ah zong amah minam sungah makai hi lo hang inah ZIUSA board member makaite tampi tak hong huh inah, ci bang inah mun le mual zonna khawng ahi zong ZIUSA khawmpi a Tulsa governor pai thugen ding cih khawng a tuamtuam tawh mun le mual vaina khempeuh ah aman a minthan ding a personal credit ding tawm lo inah a minam hihna le Pasian nasem hihna khat tawh panmun post te en lo inah kei tua hing ci lo inah a sep theih bangbang inah kiniamkhiat in a sep in ama i sepna zah inah ama i achievement zah inah i mite tampi tak kithei nai lo inah a hiang mailam ah leitung pilna la nei kha thu lamah lah sangpi tak a sin lai khat hi inah Zomite zong mi mawkmawk lo hi hang ei mi sungah hih van mite tawh liangko kikim inah international level ah a gamtang thei Mikang pau zong nuamten zang Mizo gam bangah zong aman Mikang pau a gen inah Mizo gam tawh ki-translate cih khawng a kipan tua bang inah mun tuamtuam ah Mikangte nangawn a ding inah presentation dang piaksak khat hiah siapa hi nidang inah Saipi mual ah Khuano ah mawtaw nangawn a tun nai lohna gam mual dawn ah taksing laka khangte pen Pasian hih tan hong tun tai. Ei zong amah inah i tu i tate tua ban hong om thei ding hi. Tua ciang ah Mizo gam hi ta le i veng i pam ah mite in hong simmawh laitak inah Zomite hong zahpihpih laitak inah le nidang nangawn a nasem bek a hong tuat Paihte ho maimai hong cite i kumpite tawh an kuang an keu um khawmsak a ama i crusade bawlna tua banga kumpite inah hun va zang thei cih pen maimai lo Pasian nasepna Pasian khut mai tak ciang ah tua teng tuni tak inah i message ci ni. Nakpi tak lungdam inah Sia DS Lalpu inah na last word ding inah mete kamvai khakna ahi zong inah na gen nop om leh hong gen inla tua teng tawh kei hun a mansak ni maw. Lungdam mahmah ei Pu Thomas, online pan hong ente zong en lai dingte i hihna i minam pen ngaihsun sun leng khuavak tawh a kizom minam i hih manin Topa inah hong huai hong kem bit den inah ei a ding a sia gel ngei lo a nungta Pasian i biak khak man inah i hamphat mahmahna bangbang i kici zong bangbangin i kiko a i kitawng phial zong a nungta Pasian a nei Lai Siangtho Pasian humop a pom i hih man inah a sungtawngah Jesu i neih teka Jesu gumpa pan i san le pen i kampau ding, i nasep ding, i lai-at ding a tuamtuam tua Jesu pen i To hong hih nak leh hong man ding, hong man ni ding om ding ahih man inah tua Jesu mah kimakaihsak inah i minam ah khatna Jesu mah liansak ni. Topa gamzai nading mah sem inah tua khit ciang inah i minam sungah hi leh khat le khat ki-itna zong hong lian ding ahih manin ah, den a Pu Thomas in a gente, Pasian in ah a cih nak leh leitungah a piangpiang hi mai. Tua ahih manin Pasian tungah kinga ni, Pasian mah muang tinten ni ci-in ah kong gen kawmin leh den a ZIUS hun lai, khawmpi lai khawng a Pasian in a sepna dan bang, hih governor, Oklahoma te governor pa bang breakfast hong sam in ah tua mun ah, a Friday ni ciang a ei Zomi khawmpi kipan ding ta in ah, tua dan tua dan ci-in ah, kigen to in ah, tua dan nong kihel dia ka cih leh, hun bel ciat mahmah ven hong en ning ei ci-in ah, tua teng pan bang a man bang, hun hong hilh thei kei ning in ah, video in ah hong khak ning ci-in ah, amah i assistant pa video in ah hong khaksak in ah, amah i welcome speech bang hong piak takteh, tua lai bangin ah zong, Pu Thomas gen ban zom vet in ah, angtang mahmah in hih teng khempeuh i et tak ciang Pasian hang hi. Pasian a hun a cin takteh na hong sem ding a, Topan kul a sak leh a sawt loin Pu Trump tawh zong i kimu lai kei maw. Tun bang hiah kei bang pen, zing ciang a inauguration US te kumpipa Pu Trump inauguration ding a, hiah a kiging hi in ah, tua live hong en teng in ah zing ciang live hong khah sawm ka hih manin ah, kei page ah, DS Lalbua maw, ka Facebook ah hong follow un la, zing ciangin ah Pu Trump i inauguration vai leh kua teng kihel bangci dan ding cih zong zing ciangin ah hih teng pan ah, kei Facebook panin ah live hong khah ding ka hih manin tua zong kimu lai ni in ah, tun a tawpna penpen ka gen nop in, zing hun, sun hun, zan hun, bang hun, bang hun hi ta leh, nuntakna a kici a nei lai khempeuh, tua ka thugen a za thei lai, a za lai ding teng khempeuh, Topan nang a ding geelna kicing nei a, minam bup a dingin zong geelna kicing nei a, a hun lap den Topa ahih manin ah i minam makai ding zong muangkhial kei ni, Topan ei sungah koih khin hi. Bang bangah hong makai ding, Pasian thu lamah hi ta leh, kha thu lamah, a tuamtuam minam lamah zong, ei teng hong makai ding pen Topan i sung mah koih khin a, tuate ah Topa muang kawmin ah lungngiang kei ni, Topan na hong sem ding a, sun ni no thak khat i mu ding hi. Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam. Live khak ta mate.